Mae e wedi gwneud ei benderfyniad. A does neb yn gallu dadlau ag e. Screwfix Sprint yn noddi PêL-DROED ar S4C. Croeso ato ni a chroeso I faes tegid, lle wedi 2 gêm gynta'r tymor, falle bod e'n bach o syndod I weld y ddau dîm yma mor agos at wilod y tabl, gyda'r Bala a'r Drenewydd yn chwilio am I buddugoliaethau cyntaf o'r tymor. Ie, y Bala yn erbyn y Drenewydd yn fyw ar lein heno. Mae'r haul yn machlyd dros y Bala, ond I ni'n barod I fynd fan hyn ar Sgorio. Ac yn cadw cwmni I fi yw Wein Philip. Wein, braf iawn cael eich cwmni chi heno. Chi'n cadw'n iawn? Cadw'n iawn, Siona, diolch I ti. Nawr, beth am hon? Achos 2 glwb gath gymaint o lwyddiant tymor diwetha, 2 glwb nath cynrychioli Cymru yn Ewrop dros yr haf, ond 2 glwb sydd heb danio eto, Wein. Ie, fydd y 2 dîm yn siomedig iawn efo'r canlyniadau o penwythnos diwetha. Y Drenewydd wedi dechrau'r tymor yn dda iawn, pwynt yn ebyn y Seint Newydd, ond yn andisgwl chydig bach, colli yn ebyn Flint Gart wsos yn ôl, ac rhywun peth efo'r Bala. Mae'r ôl colli y gêm gyntaf, so nhw wedi gobeithio tar yn ôl sad yn diwetha, ond pwynt yn unig yma yn ebyn Hwylffordd, felly er na mond trydydd gêm o'r tymor, mae o'n gêm bwysig i'r 2 ohonyn nhw, mor pwysig a be mae'r gêm ar diwedd y tymor, felly noson pwysig iawn i'r 2 dîm. Ie, fe wedys ti, mae'n gynnar iawn, ond I ni'n cael y tymlad bod eitha lot yn y fantol heno. Nawr I ni'n fyw am ofais tegid heno yma, ond y gêm arall, y Seintiau Newydd yn erbyn Cei Cona. Craig Harrison yn wynebu ei hen glwb am y tro cynta a Wein am gêm, a gall hwnna fod yn ganlyniad eitha ar oedd y cael heno. Bydd i'n ipyn o gêm, fydd Craig Harrison yn wynebu y hogia mae wedi gweithio efo am y blwyddyn I 2 diwetha. Fydd o'n gwybod digon amdano nhw I feddwl fydd I dîm o'n gallu mynd allan a gael y 3 phwynt. Wel I Cei Cona yn craddu buddugoliaeth yn ebyn ebys wsos yn ôl. Mike Wild yn penio y 3 phwynt I Cei Cona, ond o'n i'm yn gweld digon yn tîm Cei Cona I meddwl fydden nhw'n gallu mynd yna ac achosi problema i'r Seintiau Newydd heno. Felly dwi'n gweld y 2 tîm sy'n chwarae gartre yn ennill heno. Ie, a mae rai Wein, ni newydd weld y tabl fyna. Wein, bydde lot o bobl heb ddisgwyl gweld Met Caerdydd ar frig y tabl ar ddechrau'r tymor. Na, Flint hefyd. Flint, 6 phwynt I Flint hefyd, ac neb di disgwyl hynny yn Flint. Lee Fowler di dod I mewn, ac di gorau adeiladu tîm newydd mewn ffordd. Rhan fwyaf o'r garfan o flwyddyn dwytha, di gadael am be bynnag oedd y rys yma, ac mae rai camol y gwaith mae o di wneud, er na mond 2 gêm o'r tymor sydd wedi mynd, ac rhywun peth efo Met. Garfan oedd yn ei le mewn ffordd, mae'n newid I bod yn y reolwr, ond yr un garfan sy'n ac mae'n neis gweld tîm newydd ar y brig. Y gobeithio ydy bod nhw yn ar diwedd y tymor. Yn gwmws, o nôl at gêm heno, nawr mae bach o deja vu i'r Bala tymor yma. Siom yn Ewrop, dechreuad siomedig i'r tymor. Mae Colin Caton wedi bod yn siarad gyda Dylan Ebenezer. Colin, I know it's very early in the season, but how keen are you to get that first win? Yeah, 100%. We're trying to... Last season we played 3 and we only had 3 points out the first 3, so if we win today we'll be 1 point better off. So if we lose then obviously it's a worse start than last season, but not the end of the road. It's we've got a lot of injuries tonight and it's going to be a tough game. You know, the resources Newtown are throwing about now, it's going to be a tough game, but you know, one that we can have a go at if we turn up, which we haven't done in the last 2 games really. Mentioned injuries, I was going to ask you about the squads. Got issues already early on in the season then? Yeah, we've got a lot. Caden Smith's out injured, George Newell out injured, Paul Rutherford's out injured. And there's 1 or 2 lads playing with knocks tonight, which they've got to do really because the squad's so small. Brad Perez as well, Callum Woods is out injured. So yeah, we're strapped up a bit and taped up a bit and have a go. That's the bad news, I guess. The good news is your previous record against Newtown. You've done so well with them against them recently. Does that give you confidence? Yeah, we've done really well over the years against them, but still, you know, they've recruited well. And they're a lot stronger on paper, but it's, you know, we're strong on paper over the last 2 games, but on the Astro and on the pitch we haven't been good enough. So it's important that we address it and we play to our potential and play to the potential that the names are on that team sheet. Ie, dyw'r record Bala yn erbyn y Drenewydd ddim yn rhy ffôl. Nawr, Wein, o ran y Bala, maen nhw wedi ildio gol ym mhob gêm hyd yn hyn tymor yma, a mae'r goliau yna wedi bod yn eitha costus I nhw.
Yndi, fydd hynny yn siomedig iawn I Colin Caton ac achos I ennill unrhyw gêm mae rhaid I nhw tynau fyny yn y cefn ac dyna fydd o'n gobeithio heno. Mae Ross White I ddod I fewn un dwi'n nabod yn dda iawn ac fydd dod I gwella'r garfan yma ond yn pwysig mwy na'n byd arall mae rhaid I nhw dechrau peidio ildio Goliau os ydyn nhw am gael y 3 phwynt yn gema. A Colin Caton yn sôn fyna am faint o anafiadau sydd gyda nhw. O bosib, dyna un o'r broblemau pan I chi wedi bod yn ware yn Ewrop, felly dyw'r garfan ddim mor ffres a be licech chi ar ddechrau'r tymor domestig. Nac, dio ddim yn hawdd pam ti'n colli rei o ser y tîm cyntaf mewn ffordd, a dyna beth sydd wedi digwydd I Colin heno. Ond be mae o'n neud ydi agor y drws I pobl sydd wedi bod yn eistedd ar y fainc, a mae yna gyfle I neu ddau yn dod I fewn heno I ddangos I Colin bod nhw eisiau fod yn y tîm, ond diw'r tîmau eraill ar wahan i'r Seint y Newydd, ddim mor ffodus I gallu cario garfan o 5 ar 20 neu rhywbeth, ond mi ddylsyn nhw fod digon da hefyd I ennill y gêm yma yn ebyn y Drenewydd. Bod fi ddim yn hawdd, mae record nhw yn ebyn Drenewydd dros y blynyddoedd diwethaf wedi bod yn da iawn, felly dwi'n mynd am y 3 phwynt i'r Bala heno. Ac o ran y Drenewydd, Wayne, dyn nhw ddim wedi sgorio gol eto tymor yma hefyd. Bydd hwnna'n becso Chris Hughes? Fydd o'n poeni fo chydig bach. Dwi'n siŵr fydd yna gwaith wedi cael ei wneud ar y cae ymafer wythnos yma. Ond fydd o'n gwybod mae Chris wedi bod rownd digon hir rwan, reolwr digon o profiad. Fydd o'n gwybod unwaith mae un yn mynd I fewn. Mae nhw fatha bws Llundan. Mae nhw gyd yn llifo I fewn ac fydd o'n gobeithio bod un yn dod heno. I gwneud un gêm da iawn, da ni'n gobeithio am gêm da iawn, gêm go agos ac gan I weld beth oes yn y 90 o funud da. Ni wedi sôn am y ffaith oedd y ddau glwb yma yn ware yn Ewrop dros yr haf. Ti'n credu bod bach o hangover Ewropeaidd gyda nhw o bosib? Mae hynna'n ffactor mi ddylsa nhw fod o flaen y tîm eraill mewn ffordd achos maen nhw wedi dod at ei gilydd wsnosa cyn y lleill. Diolch fatha bod ni wedi cyrraedd diwedd y tymor lle maen nhw wedi blino. Mi ddylsa nhw fod yn ffres ac dwi'n meddwl jyst di mynd I fewn i'r tymor yn meddwl bod I am fod yn haws na be mae o wedi bod a wedyn maen nhw wedi cael rhyw... maen nhw'n gorau ail meddwl mewn ffordd ac fydd y ddau ohonyn nhw'n deud yn y stafell newid yn ewan bod I tymor nhw yn dechrau yma heno. Wel, Wayne, diolch yn fawr am y tro. Nawr, rhywun sy'n gyfarwydd iawn ar ddau glwb yma yw Andy Morrison, sydd erbyn nawr yn rheoli'r tîm cenedlaethol mas yn Sri Lanka. Ni wedi hela Dylan Ebbs mas yna I gael sgwrs dy fe. Fi'n jocan, mae'r ddoi o nhw fan hyn y maes tegid heno. A mae Dylan Ebbs wedi bod yn cael gair gyda fe. Well, Sioned, fi edrych mlaen I sylwebu yn Saesneg heno. Dwi'n cael cwmni y gŵr yma. Andy was just saying, I'm looking forward to commentating in English with you tonight. Welcome back, I should say, as well. Sri Lanka national team manager now. How's things in Sri Lanka? I'm enjoying it. Yeah, it's great. I'm been back for 6 weeks now. We had initial 7 weeks out there where we had the Asia qualifiers. I'm going back out on Sunday for probably 3 months. And then back for Christmas and then back out for qualifiers next February, April. Brilliant. We're delighted to grab you then and drag you to Bala tonight for this game against Newtown. Have you been keeping an eye on developments in the Cymru Premier? Of course, closely keep an eye on it. You know, 10 years of my life from the first initial 3 years at Airbus. We had a fabulous time, with 3 back-to-back European campaigns, and then 6 years at Connors Quay. So you can't spend that much time in your life and then not cast an eye across to see how things are going. Totally. We'll have a chat about Connors Quay later on. They're playing TNS tonight. This one, both teams, I know it's early, 2 games, but both looking for their first win. Newtown haven't even scored yet. What do you make of their situation? But it's a tough opener. I don't think when you look at the fixture list, you don't want to play TNS first game, and they did, and they got a great point. Probably expecting to kick on the following week, but then a little bit of an unknown entity in Flint maybe caught them on the hop a little bit. I watched the game, watched some of the highlights from it, and they dominated the game, but they scored at good times, Flint, and then you find yourself at Bala away, and that's what happens. It's very taxing week after week in the Welsh League. Brilliant. Well, we're going to get ready for the English language commentary on the red button. I'm not Jonah, so I'm nervous already. Be gentle with me, that's all I'm going to say. Sioned, nôl at y ti. Diolch, Del. Fel I ni di sôn fel y Bala, mae'r Drenewydd hefyd yn chwilio am I buddugoliaeth cynta nhw o'r tymor, a maen nhw hefyd yn chwilio am I gôl gynta. Gath Dylan air gyda'r rheolwr Chris Hughes yn gynharach. Chris, I've just asked Colin Caton exactly the same question. I haven't got any original questions. How keen are you to get that first win of the season under your belt? Yeah, cool. Look, without stating the obvious, of course we want to win every game. I think that, the start we've had, obviously we had TNS first game and it was a really good performance without the ball. And then last week against Flint, we probably played okay with the ball, really. I think we had
the most entries we've had in the couple of seasons in my time at the club into their box, most crosses into the box, just that little bit of care, a little bit of cutting edge in the last third. So in overall, the performance wasn't too bad. Probably got a little bit of a sucker punch. Obviously, we missed the penalty as well, which didn't help. But, in terms of the performance, it wasn't bad as the scoreline suggests. So, we've got to try and put that together tonight. The out of possession from TNS, the in possession from Flint, and tidy up on a few things. But we know it's a difficult place to come, obviously. It's only 2 games, but is lack of goals worrying you as well? No, not at all. No, look, we create chances. Like I said last week, we've had the most entries into the box, the most crosses we've had in the box for probably in the last 5 seasons of my time at the club. So, the stats are telling us that we're creating chances. We just need to take them today. Second against third from last season, of course. What sort of challenge did Bala offer you when you come here to Maes Tegid? Of course. Listen, we've had some good battles with them over the years. We pushed them close last year for second, but they got there in the end. We've both been in Europe in the summer. Both had decent experiences. Bala were very unlucky not to go through. We got through. So look, it's a tough game. Experienced manager, good players, but so have we. We've got good players as well, and we're looking forward to it. Brilliant. Thanks for your time. Cheers. Thank you. Thanks. Chris Hughes yn barod amdani felly, ac i ni'n barod amdani fan hyn ar Sgorio. Mae'n bryd i ni ymuno a'n tîmau sylwebu ni yn y Saesneg, Dylan Ebenezer, Andy Morrison, ac yn y Gymraeg, Wayne Phillips a Bryn Thomas. Diolch yn fawr iawn, Sioned. Ie, y tîmau yn barod i ddod allan diddorol. Clywed Chris Hughes yn siarad efo Sioned yn y fan yna ac yn deud bod nhw wedi dod yn agos y tymor dwytha. Wel, dydy'r Drenewydd. Mae'n 7 mlynedd, cydwch ni beidio, sydd yn ennill gêm yma ar Faes Tegid. Mae rhaid chi fynd yn ôl i fis Ebrill 2015 am y tro dwytha i'r Drenewydd ddod i Faes Tegid a gadael hefo'r triffwynt. Ac, mae record y Bala yn erbyn y Drenewydd yn ddiweddar yn gampus o'r 9 gêm ddiwetha. Mae nhw wedi ennill 8 a mae yna 1 yn gyfartal. Mae'r 2 dîm fel oedden ni'n clywed wedi cael dechrau syml i'r tymor. Ac yr ail a'r trydydd o'r tymor dwytha, bellach yn 9fed ac yn 10fed. Dim ond yn newydd ddyfodiaid Airbus a Pontypridd sydd wedi cychwyn y tymor yn salach na'r Bala a'r Drenewydd. Bala a'r Drenewydd dal yn edrych am i buddugoliaeth gynta. Ac o ran newyddion y tîm a mae Colin Caton, rheolwr y Bala, yn gwneud 2 newid o'r tîm garodd gêm gyfartal 1-1 yn erbyn Hwlffordd y penwythnos dwytha. Kieran Smith a Paul Rutherford allan, ac i mewn y daw Ollie Southern a Luke Wall. A Chris Hughes hefyd yn gwneud 2 newid ar ôl y canlyniad siomedig gartra yn erbyn y Flint. Y golled o 2 gol i ddim. Mae Henry Cowens a Rhys Hesdon wedi ildio i lle, ac i mewn y daw Theo Wharton a Nick Rushton. Ie, fel ydyn ni'n disgwyl Bryn y Bala yn mynd efo 4 yn y cefn. Ross White yn symud i fewn i'r canol wrth ochr Nathan Peat ac y llunach blaen mae rhaid i Drenewydd fod yn ofalus. Chris Venables, digon o brofiad gyda fo yn y llunach blaen gan y Bala, ac Naim Arsan yn chwarae fel cefnwr chwith, fod i gwneud y symudiad o'r Drenewydd yma i'r Bala. Y Bala, system chydig bach yn wahanol, 2 yn eistedd canol cae iddyn nhw, George Hughes a Walker yn y canol, ac wedyn y 4 yn y llinell blaen. Louis Robles ar y chwith, fydd o'n gobeithio bod i gol gyntaf fo o'r tymor yn dod yn erbyn 20 glwb. Fo, dyn o'n i'n sôn, yn chwarae yn erbyn 20 glwb, Naim Arsan. Digon o brofiad gyda fo wan, 28 oed, mae wedi chwarae dros 100 gema, ac fydd o yn gobeithio tanio yma heno yn erbyn y Drenewydd. Yr un i gwylio yn tîm y Drenewydd, y rhif 10 ar ei gefn, Louis Robles. Fo di chwarae yma yn y Bala. Mae o'n gwybod lle mae'r gol, fydd o'n gobeithio bod un yn dod iddo fo heno yn erbyn 20 glwb. Dyfarnwr hyn yma ydy'r profiadol Nick Pratt, 49 oed bellach o ddeganwyr. Mae'n benblwydd hapus gyda llaw i'r pedwerydd swyddog heno yma. Iwan Arwel Griffiths, mae o'n dathlu i benblwydd. Fel mae'r brodyr Acroyd sydd mor amlwg yma yn y Bala a'r ymwelwyr sydd ar gig yn tydi'r lli o boliadau ddim ymlaen fel da chi'n gweld. Mae hi'n noson hyfryd yma yn y Bala. Mae'r haul wedi mynd yn ôl i gwmwl. Mae'r tymheredd wedi gostwng. Sut fydd y tymheredd ar y cae? Da ni'n disgwyl gêm gystadleuol, Wyn? Yndan Bryn, 2 dîm. Fel da ni'n gwybod o'r ffenodd ail a trydydd o blwyddyn dwytha, da ni'n gwybod bod ydyn nhw heb
gael y cyffanswm o pwyntiau sy'n wedi gallu disgwyl allan o'r ddwy gêm gyntaf. Ond mae o'n gyfle'r ddau dîm heno. Oedd o ti'n sôn am record gwael y Drenewydd yma yn y Bala. Fydden nhw'n gobeithio newid hynny heddiw. Fydd Colin Caton yn gobeithio bod i dyma ro yn dechrau mewn ffordd yn ebyn tîm Chris Hughes heno. Mi fyddwn ni yn eich diweddaru chi gyda llaw os oes na gol yn y gêm ar neuadd y parc. Seintiau Newydd yn herio Cei Cona. Ac y gêm rhwng dau o'r clybiau mawr yn uwch gyngrau'r Cymru. Seintiau Newydd yn bedwerydd ar hyn o bryd, Cei Cona yn seithfed. Mae wedi bod yn dechrau rhyfedd i'r tymor wen, dydy? Do, mae o wedi. Met Caerdydd a'r Flint, y ddau ohonyn nhw di ennill i ddwy gêm. Flint di syni ni mwy na neb arall, Bryn. Garfan newydd gan Lee Fowler. Ond, fel dyn ni'n dweud, dyddiau gynnar yn y tymor, digon o gemau ddod. Ac mae o'n saff i ddweud, mi fydd y ddau dîm yma yn y 6 ucha erbyn diwedd y tymor. Dechrau da gan y Drenewydd. Mae yna gyfle fan hyn i Rushton, Maron Williams yn sgwar. Rushton! Ar draws wyneb y gol. O, mi oedd Ramsey yn bryderus am ychydig yn fan yna. Mi gafodd o gyffyrddiad iddi hi. A mae'n gig gornel gynnar i'r ymwelwyr. Dechrau da, Bryn, gan y Drenewydd. Nick Rushton i lawr y chwith. Dwi'n meddwl bod o'n hanner mynd am gol. O, arbediad da yn y diwedd gan Ramsey yn y gol i Bala. Dwi'n siŵr os oedd hi'n mynd i fewn neu be Bryn, ond mae o'n gyfle i cadw'r pwysau ar y tîm cartre, gig gornel o'r ochr dde. Yr capten, gêm rhif 433 i'r Drenewydd yn uwch gyngrau'r Cymru hyn yma i Craig Williams. Hon o'n un ddofn at yr ochr bellan edrych am Callum Roberts. Peniad allan gan Nathan Pete, Luke Wall yn edrych am ni gyffyrddiad cynta i'r Bala. Mae'r bêl yn cael ei chodi nôl i mewn gan George Hughes. Mae dal yna i'r Drenewydd, Callum Roberts. Mae o mewn safle peryglus y fan hyn, y creisiad i fewn i'r cwrdd gan Robles. O, dan chydig bach o bwysau yn y bryd, Wyn. Yndi. Y Drenewydd wedi dechrau troed blaen, Bryn, a so hynny wedi plesio Chris Hughes. Na mewn 2 funud a hanner sydd wedi mynd, mae o'n bwysig yn unrhyw gêm i gael y gorau o'r tîm ti'n chwarae yn erbyn. Maen nhw wedi cael cyfle da iawn o fewn y funud a hanner cynta, ac y nod fydd gan Chris Hughes ydy cadw'r tempo yma, ac mae'r gol gynta mor bwysig mewn unrhyw gêm. Ond efo 2 tîm sydd heb gael y canlyniadau gorau yn y 2 gêm gynta, mae'n hyd yn oed pwysig a'ch byth heno. Craig Williams. Chwarae mwy fel Kevin Asgellwr hyd yma. 3 munud o'r gêm wedi chwarae Ryan Sears. Y 2 glwb wrth gwrs wedi chwarae yn Ewrop, fel oedd ti'n trafod efo Sioned yn gynharach. Yr llifoliadau yn cael ei rhoi ymlaen o'r diwedd gyda llaw. Ac, fel nath Sioned holi am yr hangover na'n do. Ydy hynny yn ffactor? Dwi'n meddwl, y Drenewydd wedi bod yn reit ples efo'r gêm gyntaf, pwynt yn ebyn y Seintiau Newydd. A dwi'n meddwl, mae yn digwydd weithiau Bryn pan mae'r chwaraewr yn mynd i fewn i gêm yn meddwl bod i am bod yn hawdd. Dyna beth sydd wedi digwydd yn ebyn y Flint, a mae nhw wedi cael i chwalu yn y gêm yma mewn ffordd, ac cyfle iddyn nhw ymateb yn ôl yma heno. Dechrau da iawn iddyn nhw, ond da ni'n gwybod mi ddoeth Bala. Mae nhw'n tîm da i beidio gael cyfnodau yn y gêm. Nhw ydy'r tîm cartre, mae'r pwysau yn nhw i fynd ar gêm i'r Drenewydd, ac mater amser fydd o cyn i ni gweld y gêm posib iawn yn mynd i'r chwith ohono ni. Un peth sy'n nodweddiadol o gychwyn y gêm, mae'r Drenewydd ar frys i gymryd unrhyw dafliad, unrhyw gec rydd. Does o ddim oedi o gwbl, dim yn caniatáu i Bala bwyso ar ei rhwyf ac yn fawr. Nathan Pete chydig bach yn fregus yn y fan yna. A mae allan at Louis Robles cyn chwaraewr y Bala. Robles yn ôl at Callum Roberts. Roberts o'n i chwipio hi mewn a'r cliriad allan gan Naim Arsam. Tempo da i'r gêm ar y cychwyn, Wyn. Tempo da iawn, fel ti'n dweud, Bryn, mae'n y brys anyn nhw. Dyn nhw heb dod yma i gwastraffu amser. Maen nhw ar ôl y gol gyntaf yn y gêm yma. Mae Bala wedi dod o dan pwysau, ac mae o dda i gweld bod mae dîm wedi dod yma a di cychwyn ar y troed blaen. Sears. Nath o argraff yna i, mae rhaid mi ddeud yn y gêm bod nhw wedi cael... Wel, gathen nhw'n cwair colled drom dylen ni wneud yn erbyn Spartak Tyrnafa. Ond Ryan Sears, oedd o'n dal i dir, mae rhaid i chwaraewr da Ryan Sears. Ie, Sears, tro gyntaf i fi gael y cyfle i gweld o'n fyw, a dwi'n siŵr fydd o'n gêm pwysig gyda fo sydd yn y lluniau wan. Ac fydd o'n gwybod bod am fod yn gêm anodd. Pam ti dod i fyny yn ebyn rhywun o safon Chris Venables, ti'n mynd gael noson hawdd, ond ar ôl 5 munud, dwi'n siŵr fydd o reit hapus efo be mae o wedi gorfod gwneud, achos mae rhan fwyaf o'r chwarae i bod yn hanner Bala. Tony Kay
Na'r cliriad. Tony Kay bellach yn 39 oed. Fo sydd yn chwarae yng canol cae. Dave Edwards wrth ymwyl. Dave Edwards yn 36 oed. A mae'na rediad i fewn i'r gwrs. Mae'n gyrla fan hyn i'r Bala. Mae'r bêl yn cael ei chlirio allan am gig gornel gynta'r gêm. I'r Bala. Callum Roberts oedd yna. Mi oedd o dan bwysa gan Luke Wall. Tro gyntaf ni gweld Bala Bryn efo chwarae taclus yn canol cae. Ac yn amlwg David Edwards ymysg hynny y bas ymlaen, ac mae rai dweud oedd hi'n amddiffyn da iawn gan Callum Roberts. Oedd y tackle yn cael ei amseru ber y ffaith, ond y Drenewydd sydd o dan pwysau wan. Ar geg gonel Peter Peniad, y dyrniad allan gan Dave Jones. Nathan Pete bron a'i chyrraedd hi. Prif sgoriwr holl am ddiffynwyr uwch gyngre'r Cymru y tymor dwytha. Mi oedd hwnna, ond i'n meddwl bod hwnna mynd am y gol wyn. Ia, ac y gornel yn un da i fewn tuag at y bwsyn pella. Pete, fydd o'n siomedig Bryn. Fydd o'n siomedig bod oedd i penio yn ôl mewn ffordd yn lle mynd am gol. Mae o'n gwybod ei hun, da ni'n gallu gweld o'n oedd o'n hanner cyfle. Jyst i gofyn cwestiwn i Dave Jones yn y gol. A dyna sy'n mae'r gêm yn gallu troi yn sydyn. Mae'r Drenewydd sydd wedi cael y gorau ar 5 munud gyntaf. So oedd hi'n hanner cyfle i Bala. Dave Jones, ar cliriad. Sears Bale hir. Walker yn gadw i Sears unwaith eto. Bale i gyfeiriad Aaron Williams ac y drosedd ar Williams gan Nathan Pete. Dwi'n bach rhyw ddadlau rhwng Pete ac Nick Pratt y dyfarnwr. Pete, mae'n y cwyn yn dod i fewn gan Pete. Diolch yn meddwl bod mi ddylsa fod i bod yn cyd-cryd. Dwi'n meddwl y ddau ohonyn nhw'n mynd am Bale. Robles yn defnyddio y profiad sydd gan efo Bryn i aros i lawr chydig bach. Ond cyd-cryd i'r Bala. Cyd-cryd i'r Bala, mae o di roed Bryn. O'n i'n meddwl cyd-cryd i'r Drenewydd, ond y Bala sydd wedi chael ei. Stopio gêm o'r ddanaf i'r pen nath Mr Pratt yn y fan yna. Penderfyniad iawn, felly. Ia. Nawn ni gytuno fo, Mr Pratt, ia. Venables, methu cael gafel ni, Sutton ar cliriad. Walker, Jake Walker, fod i'r partner i George Hughes sydd yn amddiffyn y 4 yn y cefn i'r Drenewydd heno yma. O, ti'n dweud yn gynnar a chwein. Trydydd gêm y tymor, mae hon yn gêm anferthol mor gynnar a hyn yn y tymor. I'r naill dim a'r llall yn bri. Yndi, ma'n y Bryn, dwi'n un sy'n meddwl bod y hein mor bwysig a be ma'n o'r diwedd y tymor. Mae'n nifer y gemau i fynd, ond ti'n ennill 3 phwynt. Da ni'n gweld Colin i dwylo ar ei ben. Rhywbeth iddo fo meddwl amdan be mae o wedi weld o fewn 8 o funudau. Chris Hughes yn ôl i sta lawr. Reit hapus yn ni'n dweud Chris Hughes efo be mae o wedi gweld mewn 8 munud a hanner. Be o'n ddifyd dros yr ha yma wen, mi newidio na gymaint o glybiau. Dwi'n meddwl hwn oedd yr ha pan newidiodd mwyaf o glybiau rheolwyr dros hanner y clybiau'n dod newid i'r rheolwyr. Ond mae'r ddau yma, mae Colin Caton efo'r Bala ers 2003. Mae Chris Hughes ers Tachwedd 2013. Mae nhw y ddau reolwr mwyaf hir hoedlog bron yna bod yn y gyngred. Yndi, ac yn gwybod i waith nhw'n dda iawn hefyd bryn y ddau ohonyn nhw. Dyna pam orffen oedd y dau dîm yn ail y trydydd y flwyddyn dwytha. Ac so ni'n dîm betio, sy'n ni'n dweud fydd y dau yna yn go agos unwaith eto tymor yma. Mae o'n gofyn lot i rwy'n mynd uwch pen y Seintiau Newydd, achos dwi'n meddwl er yn o'n tri'r gêm o'r tymor sydd wedi mynd, nhw fydd y tîm unwaith eto. Fydd yna neb digon da i fynd yn agos iddyn nhw, ond wedyn mae yna brwydr wedyn am ail a trydydd safle. I'r tîm yma mynd i fewn i Ewrop fel da ni wedi gweld y tymor yma. So, Ewrop yn stori wahanol, siomedig mewn ffordd, ond y bara menyn mewn ffordd sy'n dod gyntaf, ac dyma yda ni heno. Oli Shannon, yr unig chwaraewr ar y cae sydd wedi sgorio yn y gyngred y tymor hwn. Fo ni anodd y sgôr yn erbyn Hwlffordd y penwythnos dwytha. Drenewydd dal yn edrych am ei gol gyntaf. Shannon oedd ar fethu cyrraedd y bel yn ychydig bach ar rwystredigaeth yna fo fan yna yn doedd. Oli Shannon, fo. Gafodd y gol yna yn erbyn y Hwlffordd. Wythnos yn ôl. Be sy'n nhw'n neud am un arall hyn o gan y fo Bryn. Dwi'n meddwl bod o mor pwysig yn unrhyw gêm i mynd ar y blaen. Wedyn os ti'n gallu dyblu'r fantas yna, rhan fwy o'r amser ti'n mynd ymlaen ac ennill gêm. Ond ar hyn y bryd, gêm godyn,
y Drenewydd yn cychwyn y gorau, ond deud hynny ar wahân i'r cyfle gafodd Rushton yn y funud yn ddau cynta. Chydig iawn, da ni wedi gorfod gweld gan y dau golwr. Yr cliriad. Dwi'n cael ei dwy'n gan Rushton. Mae Rushton yn fan ac yn fuan. Yn geisio creu y tu ôl i Aaron Williams. Ac Chris Hughes wedi mynd efo'r y siap yma o 4-2-3-1 efo Robles, Rushton a Wharton y tu ôl i Aaron Williams. Ac da ni wedi gweld o'r cychwyn yn lle da ni 10 munud agoriadol yma, da ni'n edrych mwy i'r dde, yn dyna gyda ni'r chwyth. Mi dyna mae Nick Rushton yn un sy'n gallu chwarae swydd yna'n da iawn, Bryn. So, os ti'n rydd yn y twll ac yn y bwlch yna rhwng canol cae ac y ffinydd blaen, ti'n gorfod gael dy hun ar y bel. Ac mae o wedi gwneud hynny yn y funud da ni wedi gweld. Mae o'n anodd i'r Bala tynnu rwy'n yn ôl i farcio fo, ond fe dydyn nhw'n fforddio gadael yn rydd chwaith. Felly mae rhaid i tectega Bala newid chydig bach achos bod Rushton i gael gymaint o'r bel. Wharton eisiau rhyddhau Callum Roberts i lawr yr ochr bellaw. Roberts ben efo Southern. Hwna'n ornes dda. Dod o'm am tynnu allan Callum Roberts. A dyna beth dwi'n hoff o gweld gan y fo, Bryn, i fyny ac i lawr y chwyth yna. Mae o'n gallu gwneud o. Mae yna digon o talent gan fo i gwneud o mewn bob gêm. Weithiau da ni'n gweld digon gan fo, ond dechrau da i'r gêm gan y fo hefyd. Edrych ar y tabl, Wyn, a Met Caerdydd a'r Flint ar y brig. Mae Met Caerdydd, nefi maen nhw'n chwarae dda. Yndi, ac fel o'n i'n sôn gyna, Bryn, mae'r garfan mewn ffordd di aros wna tebyg yr un peth. Mae Christian Edwards wedi gadael i swydd o, ond mae'r tîm dal yna. A maen nhw wastad yn tîm da, tîm cystadleuol, yn tactegol yn dda iawn, yn technegol yn dda iawn, ac fydd y dechrau da, di roi chydig bach o hwb iddyn nhw hefyd. Sutton, yr cliriad. Ac yn ôl at Met, mi nath Sam Jones, mi gymrodd o'r hat-trick na cyn ar yr amser yn Aberystwyth, yn wych yn do. Wel, i Aberystwyth yn y gêm gyntaf yn Ebus, ac mi crafodd nhw buddigoliaeth yn fanna, fydd nhw'n plesd iawn efo'r cymuned yna. Ond bydd Taff, Anthony Williams, y reolwr, yn siomedig iawn efo be welodd o'n i ail gêm ddo. Ond fel a fydd o'i ran fwy o'r tîm ar tymor yma. Tindy, posib y Seintiau Newydd, y Bala, y Drenewydd, posib iawn Cei Conna. Ran fwy o'r tîm eraill yn cymryd pwyntiau oddi ar ei gilydd. Sears. Mynd am y bel hir i gyfeiriad Aaron Williams, ond mi nath o'n dda at Robles ac Aaron Williams yn cyfuno. Dyma Callum Roberts, mae Robles wedi mynd ar ediad i fewn i'r cwrt. Crisiad i fewn gan Wharton, ond syth at Alex Ramsey. Symudiad da gan y Drenewydd, y bas ymlaen yn un da i Robles, a fo'n gwneud be mae'n mysodwr da yn gwneud, Bryn, gael gafel ar y bel, chwarae o'i ffwrdd, y bel allan i'r ochr y chwyth, a wedyn gael ei rediad i fewn i'r canol. Ffodus i'r Bala nath y bel disgyn yn saff i dwylo Alex Ramsey i gigatha no hynny'n wael. Nath Rushton y dda dan bwysau gan Dave Edwards yma. Walker yn edrych am Williams o Ramsey ni gwylio hi'r holl ffordd. Mi nath o'n dda dan bwysau. Hawdd iddo fo, Bryn. Do mi nath o'n dda, mi nath o penderfynu dod yn syth. Ond sa ti'n disgwyl rhywun o'i safon o, Bryn, jyst i dod. Mi gadodd o'i lygad ar y bel, a mi oedd y bel yn ei dwylo fo'n hawdd iawn. Roberts. Mendes i fewn efo Sutton ta. Llawer o bobl yn curo Shane Sutton yn yr awyr. Rushton. Di fod yn fywiog iawn, a Walker yn edrych am yr hediad gan Louis Robles unwaith eto. Ac Ramsey gwastraffu dim amser y gwbl yn rhyddhau naim Marsan. A taclis o'i fyny'n dda iawn hefyd, Alex Ramsey. Welodd o berig o'r pas yn ymlaen. Robles i gwneud yr hediad i'r ochr dde. Ac be mae golwr da yn gwneud, Bryn, ydi cadw llygad ar lle mae'r bel i dynnu'r bwysau oddi ar ei dim o chydig bach. Ac yn sydyn iawn, mae'r gêm yn mynd o un pen i'r llall. Ac wwan, mae'n y gyfle i Bala. Just gofyn cwestiwn, achos dydyn nhw heb wneud lot o hynny yn y 15 munud bron sydd wedi cael ei chwarae. Wel y bel i gyfeiriad Luke Wall. Newydd symud o Widnes dros yr ha.
Hyd yma, Wayne, mae Chris Venables yn dawel iawn, ysdi. Wel, I fod yn teg, efo Bryndio heb gael ddim o'r bel na do. Mae o'n dibynnu ar y ddeg tu ôl iddo fo I creu cyfleon. Os na di'r bel yn dod iddo fo, fi ddim wneud dim. Ac, ond ti'n gwybod, ella fydd o'n dawel iawn am 80 o funud 85 o funud ond ti'n gwybod os geith Chris Venables cyfle, fwy aml na byth Bryn fydd o'n cymryd y cyfle yna, ac posib, fydd o'n digon I ennill y gêm, felly dyna beth yw'r berig pam sgen ti rhywun fath o safon on yn llyn blaen. Debyg iawn i'r sefyllfa yn yr uwch gyngor. Harry Kane, faint o weithiau da ni'n gweld o'n dawel iawn, gol yn y 10 munud ola, ac dyna beth maen nhw'n gwneud yn da iawn. Mi rwyddodd o deir gwaith yn erbyn y Drenewydd y tymor dwytha fel ac y gnaeth Nathan Peats a ddeud y gwir. 7 gwaith sgoriodd Nathan Peats gydol y tymor dwytha, 2 o'r rheini yn erbyn y Drenewydd. Mi chwarae nhw I gilydd 5 gwaith hefyd, so felly mi ddylsyn nhw wedi gwybod dipyn amdani gilydd hefyd, Bryn. Ac mae'r reolwyr yn gwneud I gwaith catre fel da ni wedi gweld yma heno. Ond cyfle gwrth ymosod gan y Bala. Yr hefyd cangymeriad gan Theo Wharton. Bydd Chris Hughes ddim yn hapus os dan ar rhywbeth o hwn ac Luke Wall yn ennill y gig gornel oddi ar Craig Williams. 1 munud ar 15 wedi chwarae. I sgor, Bala dim Drenewydd dim. Ia, cyfle arall rwan. Hanner y cyfle wedi dod o gornel gynta. Welson I gan Bala o'r ochr dde yna. Peniad Pete yn peniad wael mewn ffordd o gan I weld beth oedd o'r ochr chwith yma. Achos mae'r hogiau mawr I gyd o gwmpas I gilydd yn y Cwrt Cosby ac fydd yn gobeithio bod y gwasanaeth yn un da I fewn gan Mendes. Dynion mawr I gyd I fyny o'r cefn y golwr o mi nath o'n gampus Dave Jones. O mi nath o'n wych yn y fan yna'n do. A mae'n dda gweld Bryn pa maen nhw'n penderfynu dod. Oedd y gornel does am lot o pwysau ar y bel mewn ffordd. Mae'n rhoi digon amser I Dave Jones gael lwc ac penderfynu bod am dod. A wedyn ti'n gorfod cadw'r dylygad ar y bel fel welson ni fod Ramsey y pen arall. Ond mi nath o'n dda iawn. Os am teimlad gwell pam ti'n chwarae yn y cefn, pam mae'n golwr yn dod. Ond ti'n gwybod, Wayne, oedd o'n ymwybodol yn doedd, oedd Nathan Peats yn tarannu mewn. Mi oedd Tony Kay yna, mi oedd Venables yna, ac eto mi ath o benderfynu dwi'n mynd am hon. A dyna ni'n mae'r amddiffyn eisiau weld. Be sy'n rhaid I ti wneud yn y safle yn y Bryn, I roed I chwarae'n gol, ti jyst caio I gyd allan. Di John Moch am Venables a Pete yn dod I mewn, jyst penderfynu dod a canolpwyntio ar y gwaith sydd angen anna ti. A dyna be nath Dave Jones yn dda iawn. Gêm dda hyd yma, Wyn. Gêm dda, gêm sydd I llifo. Mi gain munud bron di mynd heibio. Sy'n ni'n ar ôl 20 munud yn deud, sy'n ni'n teg I deud, na Drenewydd sydd wedi cael y gorau honni. Na mond un cyfle, maen nhw wedi cael ar gol. Ac fi'n siŵr fydd Colin sydd o dan yn ifa yma yn y pwynt sylwebu yn gobeithio bod I dîm o'n gallu cynnig chydig bach fwy mewn ail hanner o'r hanner cyntaf sy'n neud sens. Callum Roberts ar tafliad I gyfeiriad Theo Wharton. Wharton symud o Barry dros yr ha. 15 o gapia I St Kitts and Nevis, Wyn. Ia, cyfle iddo fo dangos beth gan y fwy gynnig hefyd yn y tîm yma. Diddorol clywed Bryn, ti wedi cynnig pwynt yr un i'r ddau reolwr cyn y gêm. Chris Hughes wedi bod yn weddol hapus yn gadael yma hynna efo Lia pwynt. So ti wedi gofyn I Colin, no way sef o'n hapus efo pwynt. Wel dwi'n meddwl yma, wedyn I gyfweliad o cyn y gêm, nath o fwy na lai awgrymu hynny'n do. Oedd o'n cymaru dechrau'r tymor yma I ddechrau'r tymor dwytha. Ac yn dweud, wel, os na nillwn ni bydd y cychwyn ni'n cystal. Ond os gawn ni'r triffwynt, ac oeddech ti'n teimlo, wel, pan gawn ni'r triffwynt oedd o feddwl? Ia. Beth o'n awgrymu oedd, os oedden nhw'n ennill heno, mae'r dechrau wedi bod yn well na tymor dwytha. Bod rei pobl yn gofyn y cwestiwn ar ôl mewn 2 gêm. Mae o'n gêm rhyfedd bod pobl yn gofyn cwestiynau mor fuan yn y tymor, achos da ni'n gwybod mi fydden nhw yn un o'r tîmau yna dod diwedd y tymor. Ond ydy ti'n edrych ar y tîm eraill rwan, y 6 ucha ar hyn o bryd. Met Caerdydd, Flint, Hwlffordd, Seintia, Caernarfon, Pen y Bont. Ydy'r tîm eraill, os a fwy o gystadleuaeth? Bryn, I fi yn bersonol, mae'n ryddian I dechrau meddwl am sut ydy'r cryfder yn y garfan arall. Gofynnodd I fi ar ôl 10 gêm, ac fi gen ti fwy o
fwy siawns o gweld lle mae'r tîm am gorffan, achos mae rhywbeth yn gallu digwydd yn 2 gêm. Dwi wedi gwylio e-bus, achos mae'r mab yna, a maen nhw wedi bod yn anlwcus mewn 2 gêm. Sa'n nhw'n hawdd i gallu dod allan efo 4 pwynt, gyda nhw dim ar y bwrdd. Felly, dwi'n meddwl, dor y 5, 6, 7, 8 gêm, a wedyn fi gyda ni fwy o syniad lle fydd y tîm yma yn dod ar diwedd y tymor. Wel, dwi'n gwybod, oedden ni yn Cei Conan dod yn wythnos i heno, Cei Conan erbyn Airbus. Mae rhaid i Cei Conan godi socs gwirioneddol os dwi'n mynd i wneud unrhyw beth y tymor yma. Oedden nhw'n wael ar y noson, ond pam ti'n chwarae wael Bryn a gael y 3 pwynt, pam ti'n gael y 3 pwynt, pam ti'n chwarae wael, sy'r reolwr yn deud, mae wedi bod yn noson da, ond mae o'n dda i gweld bod Neil Gibson wedi mynd i fewn un, dwi'n hoffi'n dda iawn, ac fydd o wedi gwneud penderfyniad mawr, mae wedi gadael Horan allan ar y fain ceno, sy'n galwad mawr. Captan mewn ffordd. A Callum Morris. A Callum hefyd, ia, felly gan i weld beth oedd o'r gêm yna eno nebyn y Seintiau Newydd. Di sgôr yma wedi 1 munud ar 20, mae'n barhau di sgôr yn neuad y parc i gwybod. Seintiau Newydd dim, Cei Conan dim. Os fydd na gol yn y gêm hwnna, mi gylch i wybod yn syth gyn ni yma ar Sgorio. Wrth i'r Drenewydd, jyst rhyw fentro i lawr yr ochr chwithco. Ond dim byd yn dod ohoni hi. O, dyma chi Chris Venables. Rhwng Venables, rhwng Chris Venables o'r Bala a Craig Williams, sef capten y Drenewydd. Mae yna 990 o ymddangosiadau yn uwch gyngrair Cymru, sef fod i'r ail ar hyn o bryd yn y rhestr chwaraewyr, a Craig Williams ydy'r cyntaf. Anhygol. A ti'n meddwl, mae'n wych i weld y ddau ohonyn dal i chwarae Bryn, dangos faint mae hir, maen nhw wedi bod rownd. Dwi'n cofio chwarae yn erbyn y ddau ohonyn nhw. Y ddau ohonyn nhw'n cychwyn allan ar ei yrfa nhw, pan o'n i'n dod i ben mewn ffordd. Reolwr Cynarfon yn dod i fyny yn erbyn Venables i Aberystwyth a Craig i'r Drenewydd, felly dwi wedi gweld lot o'r ddau ohonyn nhw, ac y ddau sydd wedi cael yrfa dda iawn yn y lefel yma, ac iddyn nhw dal i fynd ar y oed yma ac i chwarae'n wythnosol, mae hynny'n dangos sut boys ydy nhw. Mae Venables yn 37, iawn, does am lot ar ôl yn ei goesa fo. Craig Williams, 34 oed, ydy o? Mae yna 4-5 mlynedd arall yma, na? Oes yn hawdd, ys ni'n deud. Y safon yma, mae o'n i weld fatha bod yn hogyn sy'n cadw hun yn ffit ac yn gwneud hynny'n da iawn, a mae hynny'n pwysig hefyd, Bryn. Hynna ti'n mynd, y fwy ti'n gorau edrych ar ôl dy gorffeld, fel mae'r ddau ohonyn ni'n gwybod hynny. Fydda ni'n neud pethau oedden ni'n gwneud blynyddoedd yn ôl. Mae'r ddau ohonyn nhw i weld bod nhw'n neud hynny. Sbian y ti, Bryn, ys y ti'n gallu chwarae dyddiau yma, dwi'n meddwl? Dwi'n deud dim. Shane Sutton. Drenewydd y well tîm efo Shane Sutton yn y cefn. Hynny di pan nath o'i ffwrdd i Telford athon, de. Hynny, oedd rhywun yn teimlo bod yna rhyw wagle yn y cefn, ond pan mae Shane Sutton, a mae'r berthynas rhwng fo a Sears i weld yn clicio, dydi? Ie, mae Shane yn Sutton yn dal bob dim efo'i gilydd. Mae o'n chwarae fatha captan. Dyna sut fwy ydi o, ac yn pwysig i'r Drenewydd, ac oedd mi oedd o'n collad pan mae'n gadael. Ond Chris Hughes yn falch o cyfle. I Robles. Louis Robles, oedd wir. Mi oedd hwnna yn fwy na hanner cyfle i gyn flaenwr y Bala, ond yn syth at Alex Ramsey yn y gol. Fydd o reit siomedig, Bryn. Y bas yn un da ymlaen gan Hughes. Da gweld hogia canol cae yn sbio ymlaen, ac rhyw flic da. Ti'n gweld be oedd y bwriad? Oedd o'n trio mynd am y gornol bella yna. Gafodd o'n gafel ar y bel yn iawn. Robles, fydd o'n un sy'n meddwl mi ddylse fod i gwneud yn well, ond hanner y cyfle i'r Drenewydd eto. Hynny di, mi oedd y gyffyrddiad cyntaf yn fan yna gan Aaron Williams. Mi gymerodd Robles rhyw gyffyrddiad bychan i osod y bel. Fysa well wedi mynd, fysa fo, walla, di'r hyder i myna, mynd am yr ergyd ar y cynnig cyntaf? Bosib iawn, ti'n gofyn rwy'n nhw'n sydd wedi rhoi i chwarae yn y llinell blaen, Bryn, ac heb sgorio lot o goliau. Ond na, dwi'n meddwl fydd yn siomedig, achos dwi'n meddwl nath o'r peth iawn, ond jyst gafodd o ddim y pŵar tu ôl i'r bel mewn ffordd, ac oedd o'n hawdd i fewn i dwylo Ramsey. Swn i fel, mae Chris Hughes ydy'r mwyaf bodlon o'r naill reolwr ar llall ar hyn o bryd, fel mae'r gêm wedi mynd, a ni'n agosau at y 5 munud ar 20, Robles unwaith eto yn edrych i gyfnewid y bas a derbyn i nôl gan Jake Walker, tafliad i'r Drenewydd. A beth sy'n rhaid yn wneud, Bryn, ydy y pwysau yma talu. Bod nhw wedi bod y tîm gora, mae'n dal yn di-sgôr. Gols sy'n ennill gema, gols sy'n pwysig.
Ac dwi'n disgwyl cyfnod i ddod gan y Bala, achos dwi'n teimlo bod nhw'n tîm llawer rhy dda i'r Drenewydd reoli'r 90 o funudau. Rwan Aaron Williams ydy hwn, sydd yn mynd i gymryd y tafliad. Wel, so nhw'n gallu neud efo fo yn y canol. Williams at y postyn golla ar ôl beniad gan Sears. Bala allan i glir y hi Luke Wall dan bwysa. Ac be di'r penderfyniad y fan hyn? O, trosedd neu. Yna pen eto, ia. Yna pen unwaith eto. Ac Tony Case yn ei chanol i'r tro hwn. Ie. Y tafliad yn dod i fewn. O, te, ie. Nobles o ddefo fo dwi'n meddwl yn mynd i fyny. Ac Nick Pratt yn gwneud y peth call. Llawer yn y hi, really. Llaw sydd wedi dod allan y dalon i ben. O, mae yna waed na. Mae yna waed yn y fan yna. Ac dwi'n waith i Ion Evans. Do, mae'n nath o ddalo mewn lle reit ar ymyl i lygad yn y fan yna. Cwyn yn dod i fewn gan Pebrin. Ydy o'n hapus, na chdi? Na chdi. Y tafliad. Ond y pelen taflid i law yn ôl chydig bach. Ie. Just, dim yn bwriadol dwi'n meddwl. Just dim mynd i fyny tri y penio'r bel ac yn amffodus i ce. Ie. Mae o di dalo. Ie, yn un othos yna foc. Anthony Joshua ac Iwsig yn reit ar gornel y llygad. Ond ie, momentum, hynny di fel da chi'n gweld pan mae chwaraewr yn neidio am y bel, mae'r breichiau mynd yn dydi. Hynny di dod am bwriad, nag oedd. Tra bod na rhywfaint oedi cyfle'r chwaraewyr fel Dave Edwards, just gael rhyw ddiod bach. Cofiwch yr holl uchafbwyntiau, gem ar penwythnos, ar rawd i 9 nos lun. Ac nos fawrth am rawd i 6 ar S4C. Gem arall hyn, wrth gwrs, fel ni'n deud sy'n Drenewydd, Ceicona yn ddisgor. Fori, Cynarfon yn erbyn Met Caerdydd, Penybont, Flint, Hwlffordd, Airbus, a Pontypridd yn erbyn Aberystwyth. Gêm arall enfawr, ynddo? Ia, gêm da, dros y penwythnos. O ddwy gêm yma heno. Dau tîm. Ail y trydydd o flwyddyn dwytha, cer Saint Newydd yn erbyn Ceicona. Dal i ddisgwyl am gol gyntaf o'r noson Bryn. Ac dyna fydd y Drenewydd yn gobeithio am cyn hanner amser, achos mae'r chwarae wedi bod yn da gan nhw. Tan posib iawn y bas ola neu'r trydydd ola. Fydd Bala, fydd angen mwy gan nhw os ydy nhw am gael buddugoliaeth cyntaf y tymor. Rhaid y da gan Watson, mae o fel sy'n fo'n yn esblygu fewn i'r gêm yma. O Williams creisiad hyfryd a Watson oedd yna unwaith eto. Mae o'n dod yn amlycach ac yn amlycach i fewn i'r gêm. Ydy, y symudiad da ac yn digon o le allan y ochr ddeu Craig Williams. Mae o'n mynd. A croesi'r pêl ar y tro gyntaf, Bryn. O'n i'n meddwl bod am cymryd cyffyrddiad bach ar y bêl i newid yr ongl chydig bach, ac peniad yn un anodd i sgorio o'r pellter yna. Ond beth sy'n dda i gweld ydy'r rydiad yna i fewn tuag at y Cwrt Cosby. Ac symudiad da unwaith eto gan y Drenewydd. Ond mi gosyn nhw gêm ddisgor hefo'r Seintiau Newydd yn do, a mae'n hawdd dall pam. Sut nath y Flint i giro nhw, os mae'n rhaid bod nhw wedi chwarae'n eithriadol o ai ar y gwrth ymosodiad digwyddodd o? Dwi'n meddwl di mynd i fewn i'r gêm, Bryn, yn meddwl bod i anfod rhy hawdd. Ac mae hynny'n digwydd, a mae Flint i syni pob, achos da ni'n gwybod beth disgwyl gan y Flint. Y holl newidiadau sydd wedi cael ei wneud yna, neb yn gwybod llawer am rai o'r chwaraewr newydd sydd wedi mynd yna. Ac i fod yn teg iddyn nhw, mae rai camol y gwaith mae Lee Fowler wedi gwneud 2 buddugoliaeth allan o 2, fydd o'n hapus iawn. Ie, a mae Penybont y Flint fori. Mae hwnna'n gêm unfor, dydi? Penybont yn chweched, y Flint yn ail. Terry Butcher. Ie, chi'n cofio? Cofio Terry Butcher? Fi'n digon hen i cofio Terry Butcher, Bryn, tyd o'na? Dwi'n cofio Terry Butcher. Gys di un o hynny erioed? Na, gona, Oedd ti'n mynd i fewn i gan caled? Ni'n cadw llygad ar pan fydd Tony Kay a Theo Watson o fewn rhyw chydig droedfeddi i'w gilydd. Dio ddim yn hapus na chdi, da chi'n gallu gweld. Gallu gweld yn glir, mae dal yn gwyno. Hanner awr o'r gêm, da ni'n agosau at y pwynt yna. Di sgôr, ond ymhell o fod yn ddigyffros. Ond llawer o gyfleoedd di bod wen, ond dewch mae'n gêm, rydw. Sy'n dweud 2 gyfle da i'r Drenewydd. Yr un Nick Rushton yn y funud a hanner gyntaf.
dod i fewn o'r ochr chwith. A wedyn trio chrymanu'r bel o'r beigiau da gan Ramsey. A wedyn yr un da ni newydd gweld gan Robles. Mendes, Mendes! A mae'r bel yng nghefn yr hwyd wrth i ni ddeud hynna. Dave Edwards yn rhoi y bala ar y blaen ar yr hanner awr. Wel y croesiad gan Mendes, mi dwyllodd Edwards am ddiffyn y Drenewydd a gellu dadla yn erbyn llif y chwara y tîm cartra ar y blaen, y bala un y Drenewydd. A gwen mawr ar y gwyneb Dave Edwards oedd wedi gwneud yr eidiad ar ôl symudiad da gan y bala. Oedd wedi aros o gwmpas y cwrt Cosby Bryn yn gwybod os oedd y bel yn dod yn ôl i fewn. Pas gwych gan Mendes. Edwards yn mynd ar ei troi dde, y tro gyntaf, doedd o ddim am fethu cyfle gorau o'r gêm i'r bala, ac yn erbyn llif y chwara, mae o wedi rhaid y tîm carter ar y blaen. Gol mor pwysig a gol gyntaf o'r gêm. O, mi gymrodd hi dda, yndo? Cyd prif sgoriwr y bala'r tymor dwytha, 11 y gol, efo Will Evans, sy'n bellach o chwarae gas newydd, wrth gwrs, ac wedi agor i gyfri ar gyfer y tymor hwn, gol gynta'r tymor i Dave Edwards y bala ar y blaen. A chydig iawn, da ni wedi gweld ohono fo Bryn yn y 31 o funud da, ond pam gafodd o gyfle yna, doedd o ddim am fethu. Ac sut wneith hynny effeithio y Drenewydd, achos fydden nhw'n teimlo mor cyffyrddus allan ar y cae, ond oedden ni'n deud, mae bala tîm llawer rhy da i beidio gael cyfleon yn y gêm, maen nhw'n llawer rhy da i beidio gael cyfnodau. Wwan, mae'n posib wneud y gêm troi chydig bach a bala fydd yn pwyso am yr ail gol yna. A maen nhw'n gwneud hynny rwan efo Sydden! No, mae yn ail gol am Shannon! Wedi sgorio'i ail gol yn olynol. Mi sgoriodd yn erbyn Holford a 2 gol mewn 2 funud. A mae Ollie Shannon wedi gwneud tîm bala 2 y Drenewydd dim. Ia, a Dave Jones methu coelio be mae o'n gweld Bryn. Ydy tîm Drenewydd yn edrych mor cyffyrddus, y bel yn dod i fewn, ac mae rhaid dweud mae o wedi gwneud yn gwych i gael ei troi dde ar y bel, i mynd efo heibio Jones i'r gornol pella. So ti heb meddwl, sa hyn di gallu digwydd 5 munud yn ôl, fod bala yn mynd i sgorio 2 gol, achos chydig iawn ohono nhw da ni wedi gweld. Fe Colin Caton yn teimlo llawer fwy cyffyrddus ywan na be oedd o ryw 5 munud yn ôl. 2 gol mewn 2 funud. Ac mae yna rhywbeth i hitio y Drenewydd yn sydyn. Wel, oedd hwnna yn gol gampus. Mi gymrodd hi yn wych Ollie Shannon. Fel o'n i'n deud, mi sgoriodd o yn y gêm ola yma yn erbyn Holford union i'r sgôr. O, mi oedd honna fel bollten yn doedd. Mi gymrodd hi ydy'n groesiad campus gan Ollie Sydden yn y lle cyntaf. Ond rwan, mae yna gyfle i'r Drenewydd. Mae'r gêm yma, wel, oedd hi'n gêm dda. Just yn y 2-3 munud dwytha. Oedden ni angen gol, Bryn. Gathon ni 2 o'n 2 funud. Ond ta, Craig Williams. All y Drenewydd daro nôl yn syth. Gwaith am ddiffyn campus. Yn ildio cic gornel eto a sgoriwr y gol gyntaf. Dave Edwards yn gwneud y gwaith am ddiffyn. Fydden nhw'n gobeithio bod nhw'n gallu gael gol yn ôl yn sydyn, achos beth bynnag oedden nhw wedi gwneud mewn 31 o funud Bryn, diolch cyfri am dim wan. So Goliau sy'n pwysig, ac y gol gyntaf yn dod allan yn un byd i'r bala, ac yr ail gol yn dod yn sydyn iawn iddyn nhw. Mae angen gol ar y Drenewydd. Williams, yr arwydd, unwaith eto un dyfnach y tro hwn. Pete ar cliriad, mae hi'n ras. Walker sydd yna. Ac Callum Roberts yn ei gwarchod ti'n ôl at Dave Jones. Jones i fyny i gyfeiriad Wharton. Pete. Gwbl awdurdodol a Callum Roberts yn ôl ac wel mwy a sydyn Wyn, mae'r gêm yma jyst wedi troi ar ei ffen. O, camgymeriad unwaith eto gan Callum Roberts ar drosedd. Wel, hwnna'n ddadleuol ac dyna mae Ollie Shannon yn dadle hefo Kerry Williams yr ddyfarn wraig yn orthwyol ar yr ochr bella. Ia, allai gweld pa mae o wedi cael ei reid Bryn. Mae o'n mynd i fewn yn caled iawn ar y Roberts. O fe Shannon yn hapus iawn. Chris Hughes, efo gwaith i wneud wan ar ôl tîm yn cyffyrddus rhyw 5 munud yn ôl. Wan, fydd o'n meddwl sut fydd o'n newid beth sydd wedi mynd allan ar y cae, achos mae'r gol nesaf, mae rhaid iddo fo dod gan y Drenewydd. Sutton. Wel, fydd Chris Hughes, fydd o di syfddannu, achos oedd ei dîm o mor gyffyrddus, Wyn. Ond wedyn,
dau groesiad anhygol, y naill gan Lasana Mendes, yr ail gan Oli Southern, a mae dîm ar ei holi o 2 gol I ddim. Dyna mae o'n cymryd, Bryn. Mae gêm yn gallu newid mewn eiliad, neu funud neu ddau, fel da ni wedi gweld yma yn maes tegid heno. Ac oedd safon y beli I fewn yn wych, ond wedyn o'n y gwaith I gwneud hefyd. David Edwards o'n y gwaith gan iddo I orffen y gyntaf. Mi ddath o hynny'n dda iawn. Ac wedyn Shannon, doedd o'n gwybod sy'n gallu cael unrhyw fath o cyffyrddiad ar y bel I fynd efo I ffwrdd o'r golwr Dave Jones o gyda fo gyfle I roed I dîm o 2 I fyny. Walker yn llithro dan bwysau Dave Edwards, yr hen ben, y profiadol. A dyna da chi angen yn ôl yn y cefn yn yna. Canfod Venables, Luke Wall. Mae o 'di gwneud argraff. Ac yn cael ei lorio. Ac mae gennym ni, wel, ryw 9 munud o'r hanner cynta'n weddill. A beth sy'n rhaid i'r Drenewydd wneud dwi'n Bryn, fydd I benna nhw di mynd chri bach, achos fydd nhw'n gwybod. Nhw oedd y tîm gorau, tan at y gol gyntaf neu fewn. Ond beth sy'n rhaid iddyn nhw gwneud ydy aros yn y gêm. Fydd nhw'n fforddio ildio trydydd gol, neu fydd y gêm ar ben iddyn nhw. Rhaid nhw fod yn ofalus wan am y 9 funud sydd ar ôl. Chris Hughes, fydd o'n crafu I benno chydig bach. Yn meddwl sut mae I dîm ar ei holi. Ond dyna ma nhw. Oedd Chris Hughes wedi deud yn doedd Wener yn wedi glwad I gyfweliad o efo Sioned cyn dechrau'r gêm. Ac lle oedd o'n deud bod yr ystadegau yn dangos I bod nhw yn creu, ond dyn nhw just ddim yn gorffen. Dyna di'r peth pwysig Bryn. Faint o weithiau da ni'n clywed o, bod tîm wedi cael gymaint o feddiant mewn gema, ond methu Sgorio, ac y tîm yn ei erbyn nhw'n mynd a gael y gol, ac dyna beth sy'n cyfru. Fydd o wedi cael ei pleisio efo fe welodd o, a sut roedd ei dîm wedi mynd o gwmpas I waith nhw heno. Fydd o'n siomedig bod nhw heb cymryd y cyfle gafodd Robles I roed nhw ar y blaen, ac rwan mae gen nhw chydig bach o fynydd I dringo, na mond 6-7 munud o'r hanner cyntaf sydd ar ôl. Dal yn ddi-sgôr gyda llaw yn y gêm rhwng y Seintiau Newydd ac Cei Conna. Mae rhaid mi ddeud, Wyn, dwi mor falch bod gennym ni gêm o'r safon sgynnon ni yma heno, achos os ni gêm dipyn gwahanol yr wythnos dwytha. Yna gyfle mae'n enni Mendes oedd o'n cam sefyll, ond mi ddoesi o Cei Conna yn ebyn os oes o dwytha, yn meddwl, mae'n bach I, dyma sydd o'n blaen ni, lle. Mae hwn wedi adfer fy ffydd I. Do, mae'n llawer gêm well na be Welson I wsos dwytha. Ond wyt ti am gael gema fel mewn tymor Bryn fel Welson I wsos dwytha, a hefyd da ni am gael gema da hefyd. Mae'n amhosib yn meddwl sut fydd y gema'n troi allan, ac o fewn 38 o funudau fa yma, so ti wedi gofyn i'r ôl 30 o funudau. Pwy y hapusa o'r ddau reolwr? Oedd hi'n saff I ddeud na Chris Hughes, ond ar ôl 38 o funudau, dwi'n siŵr fydd Colin Caton yn dyn hapus iawn o'n. Wharton, bel man tyd Rushton, y bel cael ei chlirydd ar y llinell gan Nathan Pete. Cyfle gorau'r Drenewydd hyd yma yn yr hanner cynta. Oedd hi'n cyfle da, ac unwaith eto Rushton yn gwneud y reidiad yna o canol cae Bryn. Y bel heibio fo, yr ongl yn ei erbyn o chydig bach, ac oedd y bel yn rhedeg I ffwrdd o'i droi de yna, ac oedd o'n anodd iawn I gael y pŵar I fynd ar bel dros y llinell. Heibio Ramsey, ond rwy'n yna I achub y Bala. Aaron Williams unwaith eto ar tafliad hir. Mae gen I fo dafliad hir, ond da chi isio fo yn y blwch yn does I dderbyn I dafliad I hun. Ond na fo sy'n gorfod I chymryd ti. Mae gen I fo 5-6-7 I anelu at nhw Sutton yn un ohonyn nhw. Ni ath I tu hwn, ti Wharton, ac yna'r cliriad allan gan, Ross White oedd o. Os di be, Wyn, dwi'n mwyn am yna, dyna'r tro cyntaf, dwi wedi enwi Ross White, da ni wedi chwarae bron ar hanner amser, ac... Ia, mae'n dangos bod heb di gorfod gwneud llawer y felly. Oedden ni'n sôn bod gymaint y pwysau di dod gan y Drenewydd. Un dwi wedi gweld ers mae o'n 10 oed Ross White, tîm ieuenctid Wrexham, un arall sydd oedd yn anlwcus ar y pryd I beidio gael yrfa efo'i dîm lleol o Wrexham, ond di gwneud gwaith dda iawn ers symud o Wrexham I chwarae Telford, ac dwi'n meddwl bod o'n am gael yrfa da yma efo Colin Caton yn Bala. Dave Edwards wedi hanner awr, Oli Shannon 2 funud yn ddiweddarach. Cofiwch rygbi menywod Canada yn erbyn Cymru
nos fory. 8:45 yn fyw ar Facebook Live ac YouTube. 5 munud o'r hanner cynta yn weddill. Goliau Edwards a Shannon, fel o'n i'n deud, yn gwahanu y ddau dîm ar ôl I Drenewydd. Wel, reoli pethau. Mae bron y bod I fyny at y gol gyntaf yna. A wedyn gawson nhw I syfrdanu fo 2 ar gyda 2 gol. Craig Williams, wan ta, oes na gol I fod i'r Drenewydd cyn yr egwyl. Mae nhw angen un cyn hanner amser. Yn oed fydd gan Bala Bryn I cyrraedd hanner amser heb ildio gol. Wharton ar ergyd. Wel, mi gorodd I o'i blaen o. Ac tasai ar y targed, wel, pwy a wyr. Ac wedi cael hanner cyntaf reit da hyd yma, Theo Wharton. Uchel geisiol chydig bach, Bryn. Y bel allan iddo fo. Ti'n mynd gweld bai yna fo mynd am gol. Tynnu lygad oddi ar y bel chydig bach. Unwaith ti'n tynnu lygad oddi ar y bel. Does da ddim siawns o chosi broblem I y golwr. Mae yna gol wedi bod ar neuadd y parc. Un I ddim oedd I Geicona yn erbyn Airbus a Mike Wild sgoriodd y gol. Mae wedi gwneud ti eto. Seintiau newydd dim. Geicona 1 ar hen lwynog. Mike Wild wedi rhoi Geicona ar y blaen yn erbyn I gynglwb. Mae'n dipyn o sioc bod Geicona di mynd ar y blaen, Bryn. Ond jo ddim yn sioc o gwbl I clywed na Mike Wild sydd wedi cael y gol iddyn nhw. Ond mae gen nhw rhywbeth I cadw gafel ar rwan yn neuadd y parc. Di mynd ar y blaen. Canlyniad o'n I ddim yn gallu gweld heno. Ond dwi'n barnu Geicona be welis I wsos dwytha. Ella bod nhw'n hollol wahanol yn erbyn y Seintiau Newydd heno. Cymeriad y hanner Mike Wild, Wyn. O'n i'n cyfweld ar ôl y gêm. Da chi byth yn siŵr os ydi o ddifri pan o'n atab cwestiynau. Wrth i'r bel ydi fewn i'r cwrt yn fan hyn. Mae yna rhyw wen slei ar Mike Wild ac ydych chi'n pidio chwerthin pan ydych chi'n siarad o fo? Yrfa gwych hefyd, Bryn, gan y fo. A sy'n ni wrth y modd chwarae mewn tîm efo Mike Wild, achos ti'n gwybod ti am gael cyfleon yn gêm, achos ydy'r cyfleon yn dod rhan fwy o'r amser, mae o yn cymryd y cyfleon. Ydy Mark Lloyd Williams yn poeni chydig bach? Mae o'n ipyn dal tu ôl iddo fo. Mae'n ipyn o ffordd I fynd. Venables. Sa'n cymryd rhywbeth special, dwi'n meddwl, I dal Mark Lloyd Williams I fyny. Venables bron y carfod Luke Wall yn hwnna. Dyma Jake Walker i'r Drenewydd. Ar I holi o 2 gol I ddim. 2 funud swyddogol o'r 90, o'r 45, dylwn I ddweud. Yn weddill, Rushton. Mi oedd I mynd yn dawel, mi ddechreuodd yn dda, Nick Rushton. Ond wedyn mae Tony Kay jyst ydi I ddilyn o'i bob man. Mae'n glynu fel gelan. Tony Kay. Sears. And pas lac ag Naim Arsan, wan tan Arsan. Wall o'i flaen o. Venables yna hefyd. Cadw'r meddiant, nath o'n dda. Pas da hefyd. I Wall. And yna, bel yn cael ei thacluso gan George Hughes. Wharton. Da ni'n clywed bod yna gol arall yn neuadd y parc. Seintiau Newydd sydd wedi unioni'r sgôr, felly blaenoriaeth. Blaenoriaeth Geicona, nath o'n para'n hir iawn. Seintiau Newydd 1, Geicona 1. Dal I ddisgwyl weld pwy sgoriodd i'r Seintiau. Dan reolaeth Craig Harrison dyddi yma, wrth gwrs? Ie. So ti'n disgwyl ymateb yn ôl gan nhw'n sydyn, ac ti'n gwybod pan ti'n mynd ar y blaen yn y Seintiau Newydd, mae am fod yn noson anodd I cadw gafel ar y gol yna, and fydd Craig Harrison yn falch bod y ymateb wedi dod yn sydyn. Mendes. Pen-y-bont, Pen-y-bont gollodd yn hwyr yn Seintiau Newydd tro dwytha, ie? Efo gol hwyr gan Ryan Brobl. Kay. Cyflymu I gan Naim Arsan. Wall. Mi oedd I wneud argraff, mae rhaid dweud. Luke Wall. O'r croesiad am I o'na gyfle yn y fan yna. Sa chi'n disgwyl y bysa Chris Venables. Wel, wedi targedu yr bel yma. Gyda llaw Declan McManus, prif sgoriwr uwch Gyngrair Cymru y tymor dwytha. So fe, Bryn, o'n I am deud Declan McManus, achos dyna sa ti wedi disgwyl
Pan mor ti wedi dweud bod yna gol di bod, o'n i'n mel fo sydd wedi dod ar tîm gartre yn gyfartal. Ond hanner cyfle ar ôl gwaith dael o'r chwith yma gan y Bala. 2 funud. Os o'n i mor bwrdd, Electronic yn iawn yn y fyna gyn Iwan ar ôl Griffith. 2 funud yn cael ei ychwanegu. Rwan ta, oes na drydydd gol i fod i'r Bala. Losana Mendes. Unwaith eto'r bas yn llac. Ac Venables yn dangos i'r rwysredigaeth wrth i Craig Williams glirio'r bel. Sgwrs chi unrhyw iaith anweddus yn fyna gyda llaw, da ni yn ymddiheuro. A'r microffon ar ochr y cae yn clywed ambell i reg gan tîm Arioli Southern unwaith eto'r croesiad i'r gwrt. Venables yn disgyn efo Sears, a dwi'n mynd am bod Sears wedi troi i ffer yn fyna mewn dipyn o boen. Ryan Sears, mae ei lawr ar ymyl y cwrt 6. Fydd rhaid i'r dyfarnwr neu troi Ben Glyn mae o, ia? Ben Glyn, Bryn, ia. Mae o'n gwneud yn dda. Mae o'n mewn chydig bach o boen hefyd, Bryn. Mae o'n mewn dipyn o boen, wyn. Yndi. Y peth ola sydd angen ar y Drenewydd, y croesiad yn un da o Venables yna. Ti'n gweld o'n troi. Ydy'r studs yn cael ei dal? Dwi'n meddwl bod nhw, Bryn. Dwi'n meddwl bod chdi'n iawn fel mae o'n troi ac ligaments Ben Glyn posib. Fair. Oedd o'n gafel i Ben Glyn. Oedd. Ni'n chyd y boen di mudo lawr i'r ffer ebyn rwan. Oedden ni'n dweud bod e mewn boen, diolch yn mynd i'r drwg rwan. Mae'n eistedd fyny chydig bach. Hanner mynd na. Mae yna eilyddion digwydd yn fan hyn. Dim siawns bod o'n cario ymlaen felly. Mae yna'n bechod achos, mae'n i'n dweud, mae'r ddealltwriaeth rhwngtho fo a Shane Sutton yn yr cefn. Mae rai bod yna mewn poen achos diolch yn mynd i... Wel na, maen nhw wedi gwneud y penderfyniad yn syth, Bryn, yndi. Do, edrych ar y fainc, ond mae Brett Taylor, Kieran Mills Evans, mae'n debyg, ynddi? Yr hen chwaraewr ffyddlon. Kieran Mills Evans. Wel. Yn un wedi deud hynny. Be bynnag oedd gen yr ymgyleddwr yn ei fag, mae wedi gwneud gwirthiau. Ond diawg sy'n rhywbeth oedd oedd yr arwydd eilyddion amlwg y fanna, wedyn at gyfodiad fatha Lazarus o fanna. Rushton, Dale ymlaen edrych am Robles. Aaron Williams. Wedi crwydro draw i'r ochr bella fydd Mr Pratt yn ychwanegu chydig bach o amser ar ben yr amser ychwanegol. Rwan ta Luke Wall. Mae i weld yn gyffeiliad i dîm Colin Caton. Wall. Eisiau da edrych o'r bella, ond hwnna tu hwnt i bawb. Venables ydy o'n gallu cadw'r bel a dir y chwarae na chdi'n wir, di o ddim. Ac siawns mae chydig iawn o amser sydd yn weddill rwan. Da ni wedi chwarae 3 munud dros y 45. A Bala sy'n edrych fwy debygol ar hyn o bryd. O gael y gol nesaf hefyd, Bryn. Maen nhw'n gorffen y hanner cyntaf yn dda iawn, y 5 munud ola. Y Drenewydd wedi dod o dan chydig bach fwy o bwysau. Ac byddwn nhw'n falch iawn o clywed y chwiben nôl hanner y dwi'n meddwl wwan, achos mae yna gwaith i gwneud yn yr ail hanner i tîm Chris Hughes, a cyfle iddyn nhw gael sgwrs yn yr stafell newid wwan am y 10-15 munud nesaf. Dyna fo, unwaith o'r bel yn cael ei chicio, mae Mr Pratt yn chwythu'r chwiban am yr egwyl. Dave Edwards ar gol gynta wedi hanner awr o groesiad campus Losana Mendes, ac yna o groesiad campus Oli Southern. Oli Shannon ar ail, 2 funud yn ddiweddarach. Sgôr ar yr egwyl yma yn y Bala. Bala 2, Drenewydd ddim. Lawr atach di, Sioned. Diolch yn fawr i Wein a Bryn. Wel, dyna ni, y tîm cartref y Bala ar y blaen o 2 gol i ddim. Dave Edwards ac Oli Shannon yn rhwydo fewn 2 funud o'i gilydd dechreuad calanogol y Drenewydd, y Bala sydd ar y blaen. A fel ych chi'n gallu gweld, mae'n un yn neuadd y parc, y seintiau newydd yn hafal yn erbyn Cey Connor. Mae Wild yn sgorio yn erbyn ei gyn glwb, ond wedyn ni, i roi Cey Connor ar y blaen, ond wedyn ni, y seintiau newydd yn unioni'r sgôr. Mr Declan McManus yn sgorio i'r tîm cartref. Wel, newn ni drafod yr hanner cynta yn y man, ond rhywun yn anffodus wedi gadael y Bala, wedi gadael uwch Gyngrair Cymru dros yr haf yw Will Evans. Nath ei ymuno â chas newydd dros yr haf. Wythnos diwetha, es i am goffi bach dy fe.
Well, I have a confession to make. I may have stalked your Instagram and I clocked that you spend a lot of time in this coffee shop since you've joined Newport. So this is what professional footballers get up to when you're not training and not playing? I suppose so. I mean, I've got quite close with the owners here, and you know, they probably do the best coffee in town. The food's great, always quite a nice vibe in here, and yeah, like I said, the coffee's top notch. So yeah, I suppose I do spend most of my time here. Well, it's been, fair to say, a busy few months for yourself. How have you settled at Newport? Are you enjoying it? Yeah, it's been a busy few months, I suppose. I mean, when the move came about, you don't really prepare for it because you don't really know what you're getting into. But yeah, from minute one, went away on a pre-season camp up north in Manchester way, and then we had 5 weeks pre-season, and then you're into the season. It comes thick and fast. You've got to bond with the lads. You've got to work under a new management team, your new surroundings. Obviously, I've relocated down here, so yeah, it's been a hectic couple of months. But to be fair, I can't have asked for it to go any better. And you know, away from the personal life and outside of it, just working on trying to be the best I can on a Saturday, Tuesday, and hopefully get some more points on the board with Newport. How did you feel when I don't know, you got the call or that you heard that Newport were interested? Was it a bit of a pinch me moment? Yeah, it was a pinch me moment. You know, after the Wales C game, people told me that there could be interest, and you know, until it actually happens, you don't really expect anything to come of it. But yeah, I had a phone call with the gaffer James Robury, and you know, came down and met him and the assistant and a few members of staff, sporting director, and it was, you know, a very surreal moment. I got back in my car and I just took a breath, really, and I was thinking, right, this is on now, this is happening. So from that conversation then, really, it was like head down. You know, I was doing a lot of work in the off season to prepare myself, and yeah, it was a surreal moment, but I'm loving every minute. You just mentioned the Cymru C game, and you know, it's no secret that fixture has always provided a really good platform for the players in the Welsh Prem, and of course you had an unbelievable night in Caernarfon, didn't you? Yeah, I suppose everyone says that one game, it was that one game, but you know, it's taken a lot of work to even get selected into for that camp. Then to be able to start in that camp, it was a huge honour. And I remember saying it in my interview actually after the game, because me and Alex Ramsey obviously came from Bala, good mate of mine outside of football. We were rooming together, and I said, imagine if we won tonight, imagine if I go and score 2. And they were my actual words, and yeah. So it was written in the stars. Well, maybe a little bit, because you're playing on a bigger stage. You're playing against opposition of a conference level. It's obviously going to get more attention, and luckily enough, that night went as well as it could have for me personally. Luckily enough, I had the number 11, which was a little bit... That is pressure. Yeah, that is pressure, basically. Yeah, I think if someone had said 4-0 before the game, you would have bit your hand off, and your leg, and your other arm. But yeah, that was some occasion. Highlight of your time in the Cymru Prem, Will? Highlight of my time? I would say it would have to be the Bala penalty shootout with Met. Ooh, okay. Yeah, I had to get both teams in somewhere. Yeah, with that one, I actually missed my penalty that day. I remember putting the ball down, my leg was shaking, I was so nervous, and I've actually passed it back to the goalkeeper. But when Elliot, to be fair, when he rolled that in, that was some feeling. Just because we got to the final, to the 2 years previous, lost to Drenewydd, lost to Bangor, and you're thinking, well, we've got to go through a whole season, get to that point again. Is it going to actually fall for us? And to be fair, in that penalty shootout, I thought, as soon as I missed, I thought, oh, here we go again. But to be fair, Fuller's made some good saves, the lads finished it well. So yeah, for me, personally, that would probably be my number 1. You know, we've seen former pros come to the league, you know, Dave Edwards, obviously they were with at Bala, Sean McDonald, Jazz Richards, but also it works the other way around, doesn't it? Because we've seen young players like yourself that have developed in the league go on and sign professional contracts. Just how much has it helped you in your career playing in that league? Yeah, I see with Thumper from Newtown, obviously getting that great move out to Canada, and you know, from that Wales C games, there's lots of opportunities in the league. I think the platform that Sgorio have got and the Twitter of the league is such a good base that it reaches out to a lot of people. And you know, you look at Newport, myself, Priestley and Waity have all come from the same league, came in, and you know,
Granted, Wasey had a bit more history at Cardiff, but you know, it's propelled his career to then get back into the professional game. And for someone like me who came across the Welsh League by chance, really, at Cardiff Met, it's definitely a great platform for people to be involved, and it's a great stepping stone. I wouldn't even call it a stepping stone now. I think like the standards becoming increasingly better. And I think in the next 2, 3, 4 years, you'll start seeing more moves for people in the Cymru Prem coming through into the Football League. But only time will tell. I don't want to just say that just in case. But no, it's definitely increasing, and I think it's a great platform for young footballers trying to get into the game. Well, I'm glad we got through the interview and I didn't call you Emlyn, so that's an achievement. Yeah, I want to let you live that one down this time. Well, honestly, thank you so much for your time. So chuffed for you, and I'm glad that you've settled in Newport. So thank you very much. Thank you. Fi'n gweithio chi, mae Emlyn Lewis a Will Evans yn edrych yn debyg. Reit yn cadw cwmni Dylan Ebenezer yn ei sylwebydd Saesneg heno yw Andy Morrison, a mae'r ddoi wrth ochr y ca. Beth yw sylwadau Andy ar y rhanner cynta yna, Del? Sioned, diolch yn fawr iawn. Loving it tonight with Andy Morrison on the Red Button commentary. Man City legend. The man who did what we thought was impossible. Broke that TNS stranglehold on this league, Andy, with Connorskey. What about here tonight, before we mention TNS and Connorskey? What about the first half here? What have we made? Well, Newtown started excellent. You know, maybe caught Bala out with a 4-diamond 2. But gradually they felt their way into it. And then, again, you know, balls into the box with quality. First of all from Mendes and then Southern, and runners in behind. And, it creates opportunities. Still got to finish them. 2 great finishes. But, I just thought Sutton and Sears wasn't their fault. It's midfielder, it's beyond them. They're picking up Venables, taking care of him, and runners into the box, which has always got to be tracked, and they weren't. I'm sure you've been there in the changing room at half-time, like Chris Hughes is now. His team have played well. They're 2-0 down. What do they do about it? Listen, I'm looking at the bench, and it's going to be difficult for Chris to change it tonight. They're again similar to Bala. The benches they've got a few injuries they've picked up, so it's going to be difficult. He might change the formation, might go to a flat 4-4-4-2 to try and get some width. Every time Callum Roberts got the ball, he looks out wide. There's nothing there, and then by the time Williams or Robles get out there, it's the place broke down. So it makes it difficult. So he might change the shape. The other game tonight's fascinating, especially for you. I'm sure your former club, Connorskey, took the lead at the New Saints. Mike Wilde scoring, then Declan McManus hits back. It's 1-1 at half-time. Who'll be happier there, do you think? Well, I think going into the game, I think at half-time, I think Gibbo would have been delighted with drawing. But the fact you've got 1-0 up, Neil will be disappointed that they've not seen that through, because I think it was within 2 minutes that they scored. You spoke about the team being runnable after they score, and then they go 2-0 up here. And there was the flip side of it, equalising very quickly with McManus, and all to play for. But going in at half-time would have made it difficult the longer that had gone on for TNS. You got a busy weekend. Your former club, Man City, tomorrow against Crystal Palace, commentating on that one. That could be a fascinating game. What sort of impact has Haaland had on your former club? Yeah, he changed the way they play slightly. There was things that I saw in the week where I thought, it was different away at Newcastle. They didn't have so many options. They play with a false 9, means you're going to have an overload in midfield. You're going to be able to recycle the ball and go through people. With Haaland further up the pitch, there's a different threat in behind, but they weren't able to get them little patterns that they have gone over the last couple of seasons. So that'll develop as the season goes on. But obviously, already 3-2. I think you would have took that. Yeah, he looks a very decent signing. Biggest fact of the night, Andy went for a swim in the lake before the game tonight, so we might do it after the game as well. We'll see. Sean, we'll go back to you. I'll stop talking about swimming in lakes, I think. Wel, byddai ddim yn ymuno â chi yn llyn. Reit, Wayne, beth am i ni ddadansoddi'r hanner gynta yna? Ar un hyn, stori i'r Drenewydd. Maen nhw'n dechrau mor dda, maen nhw'n achosi broblemau i'r Bala. Hanner cyfleo, jyst ffili cael y bel yng nghefn yr oed. Ie, cyfle gynta yn dod yn y funud a hanner gynta o'r gêm, neu Cryston yn neud yn wych. Dwi'n meddwl mae o'n neud y peth call troi fewn ac mynd am y postyn pell yna, ac arbeidio da gan Alec Ramsey yn y gol i'r Bala. Dwi'n siŵr os oedd hi'n mynd i fewn i'r gornol bella, ond dyna ydy'r stori a hanner i'r Drenewydd, cyfle gwych i Robles, y bwriad yn un da i fynd am y postyn pell yna, ond gafodd am gafal o'r y bel digon da i chosi broblemau i'r Bala, ac fydden nhw'n siomedig achos oedd y 31 o fynd
funud a gynta yn da iawn iddyn nhw. Peniad anodd o'r pellter yna, y pêl tu ôl iddo fo chydig bach, ond dyma oedd stori'r gêm am 31 funud a Rushton yn gwneud y reidiau da unwaith eto, ond ffodus i'r Bala bod y rwy'n yn ar y llinell i achub nhw y tro yna. Ysa'r Drenewydd yn hawdd di gallu bod ar y blaen cyn i'r Goliau dod i'r Bala o fewn 2 funud, y gêm yn troi ar ei phen chydig bach. Os rhywbeth gallu Drenewydd wneud i newid y gêm, achos mae bach o fynydd dyn nhw ddringo nawr yn yr ail hanner. Mae nhw angen gol, a gol nesaf y gêm, os nad nhw'n gael hynny, mae gen nhw broblem ac os ydyn nhw'n nildio'r gol nesaf, sa'n teg i ddeud fydd y gêm ar ben iddyn nhw. A dyna bydd Chris Hughes yn gobeithio bod nhw'n dod allan ar cychwyn yr ail hanner ar y troed blaen eto, ond jyst efo'r twtch darn ola yna yn y cwrt Cosby, neu chydig bach yn well, os ydyn nhw'n gael y gol nesaf, mae gen nhw nipyn y gêm yma wedyn. Gadewch i ni weld Goliau'r Bala. Wein, 2 gol o fewn 2 funud. A nath y Goliau yma, bron, ddeithon nhw o un man? Do, mi nath nhw o un man. O 2 gol o safon da hefyd. Mae rhaid dweud bod y bêl yma gan Mendes. Mae o'n cael lle troi. Mae o'n pigo'r pas berffaith i fewn i reidiau Dave Edwards. Ac wedyn o'n o gwaith i gwneud gan Dave Edwards. Mae'r bas yna iddo fo yn mynd ar ei troi tro gynta. Weli di'n pas well. Dyna o'n i'n meddwl efo'r gol yma. Ond dyna welon ni efo'r ail gol hefyd, rhywbeth tebyg yn syth ar ôl mynd ar ei holi y Drenewydd dros bob man mewn ffordd, digon o lle croesi'r pêl o'r dde, ac unwaith eto cyffyrddiad gan Shannon yn wych yn mynd ar y bêl i ffwrdd o Dave Jones. Dim siawns o gwbl iddo fo yn gol, ac y bêl yn rhwydo yn y gornel ucha, ac o'n i heb gweld hwn yn dod ar ôl 31 funudau, ond dwan ar ôl 45 o funudau. Mae'n eipyn y mynydd i tîm Chris Hughes, ac mae rhaid i fi dweud, dwi'n gweld nhw'n dod yn ôl i ennill y gêm yma wan. Oli Shannon yn sgorio i ail gol, nath e sgorio yn erbyn Hwlffordd yn y gêm ddiwetha hefyd. Bydd na dimlad o ryddhad i Colin Caton, ti'n credu? Dwi'n siŵr fydd na. Fydd o'n siomedig efo be welodd o yn y 30 o funud a gynta. Ond mae Goliau newid pethau, ac iddyn nhw gael y 2 gol yna, fydd o di teimlo chydig bach yn hapusach yn yr ystafell newid. Ond fydd o'n gwybod bod nhw dim dan i erbyn o heno, fydd o di roed y warning i'r 11 sydd wedi mynd allan am yr ail hanner yn deud, peidiwch â gildio'r gol nesaf. Os da chi'n neud hynny, mi newch chi ennill y gêm yn cyffyrddus. Owain, diolch am y cwmni chi'n ei adael i chi fynd lan i'r pwynt sylwebu i ymuno a Bryn Thomas. A just i'ch atgoffa chi unwaith eto o'r sgoriau hyd yma, y Bala ar y blaen o 2 gol i ddim yn erbyn y Drenewydd fan hyn ar faes Tegid. Ac mae'n hafal, mae'n 1-1 rhwng y Seintiau Newydd a Ceicona. Mike Wilde yn rhoi Ceicona ar y blaen, a wedyn ni Declan McManus yn unioni'r sgôr. A chofiwch holl uchafbwyntiau'r penwthnos Wyl y Banc, nos lun am hanner awr wedi 9, ac eto nos Fawrth am hanner awr wedi 6 ar S4C. Felly digon o Pêl-drod, digon o gyfleoedd i chi ddalan gyda holl gyffro'r penwthnos. Fel ych chi'n gallu gweld, mae Chris Venables yn barod amdani, mae'r tîmau nôl ar y ca, felly beth am i ni ail ymuno a'n tîmau sylwebu ni yn y Gymraeg, Wayne Phillips a Bryn Thomas. Diolch yn iawn, Sioned. Wyn wrthi'n rhoi i glist ffonau ymlaen. Allan o wynt wedi dringo i fyny i'r gantri yma ar ôl yr hanner amser. Mae'r 2 dîm, fel da chi'n gweld, yn ôl ar y cae. Does a ddim newid yn y naill dîm na'r llall. Hyd yr gwelwn ni. Mae hynny'n golygu bod Ryan Sears yn ôl ar y cae, Wyn. Ac pan oedden ni'n meddwl bod o'n mynd i gael ei eilyddio yn yr amser yn cael ei ychwanegu am anafiadau, ond nôl ma, jo. A da gweld hynny. Da gweld, Bryn, ac allan y gwynt chydig bach, ond fel o'n i'n gwneud yn y 90au, timing di'r peth pwysica mewn y byd pêl-droed, Bryn. O'n i'n gwneud allan ar y cae, a dwi wedi gwneud o yma heno i gwneud o nôl i ti am yr ail hanner. Bala, ar y blaen o 2 gol i ddim, felly. Dave Edwards wedi'r hanner awr, ac yna Oli Shannon. 2 funud yn ddiweddarach, ac mae record symol y Drenewydd yma yn neuadd y parc. Yn maes Tegid, dyliwn ni ddeud, yn parhau 7 mlynedd, 2015 oedd y tro dwytha iddyn nhw ennill yma. Ac ar hyn o bryd mewn gêm gyngrair, wrth gwrs hynny ydy. Ac dydy hynna ar hyn o bryd, Wyn, ddim yn edrych os o'n di newid. Na, chdi, Bryn, os na bod nhw'n cael gol, to fewn i'r 20 munud nesaf, sa'n ei di nerfus iawn wedyn i Colin Caton a'i tîm o. Ond fydd Colin Caton di canolbwyntio yn yr ystafell newid, os ydy nhw'n gallu mynd a gael y trydydd gol, fydd y gêm ar y ben, ac mi fydd y pwyntiau'n saff, yswn i'n meddwl.
o'r ochr arall, fi Chris Hughes di dweud, os gewch chi y gol nesaf yn y gêm, mae gen i pin y gêm ac siawns o gael yn hyn yn ôl i fewn i'r gêm. Yr ergyd i mewn o'r tafliad hir unwaith eto gan Aaron Williams ac Callum Roberts. Dwi'n dweud yn y hyder i godi'r bêl yn ôl at ymyl y cwrt a Dave Jones. A'r cliriad ar piniad yn un hawdd. Dyma Shannon sgoriwr yr ail gol. Y bêl yn cael ei dwyn gan Jake Walker. Dim trosedd oedd y dyfarnwr o fewn. Wel troi dfeddi i'r digwyddiad a Walker. Yn adfer y bêl i'r Drenewydd. Maen nhw'n amlwg wedi cychwyn yr ail hanner. Nath nhw gychwyn yr hanner cynta'n dda. Maen nhw wedi cychwyn yr ail hanner a mae'r bwriad yn amlwg. A fel ti'n dweud, Wyn, mae rhaid iddyn nhw gael y gol nes yma. Mae gyfle lawr yr ochr beth yna. Craig Williams ar crisiad. Dave Edwards oedd yna ar gliriad. Ia, dechrau ar y troed blaen, eto'n dyma welson ni yn hanner y cyntaf, Bryn. Ond jyst methu gael y gol holl pwysig yna i fynd ar y blaen. Tîm Cartre sydd wedi gael y 2 gol, ond angen gol gan tîm Chris Hughes. Ond mae yna digon y brofiad yn tîm Bala hefyd, Bryn, i gallu dilio efo bob dim. Mae'r Drenewydd am taflid. Mae gamgymeriad oes, mae yna gyfle i Venables os i'n drydydd o'r arbediad gan Dave Jones yn un da, mae'n ôl at Luke Wall. Venables o bawb wel, sa chi di reid eich morgais ar Venables yn rhwydo yn y fan yna. Ond mi nath Dave Jones, wel, wneud be y dyliau unrhyw golwr da i wneud. Mi ddaliodd i dir, mi nath o'i hun yn fawr ar arbediad. Wel, am cyfle, Bryn, llad y gêm o fewn 2 funud o'r ail hanner. Doedd i ddim yn cicryd, Venables yn defnyddio'r cryfder. Mae o'n torri fewn ac yn taro'r bêl syth at Jones. Mi ddylsa fod i'n gwneud y well. Mi ddylsa fod i rwy'n ei safon o di gallu rhoi y bala ymhellach ar y blaen ac i Chris Venables yn siomedig iawn. Dydi o heb gael ei gol gyntaf o'r tymor. Ond mi nath o fwy neu lai ddeud wrth Dave Jones be oedd o'n mynd i wneud, nath o agor i gorff. O ti'n rwan, y ffordd mae o'n agor i gorff, mae o'n deud wrth Dave Jones, dyna lle dwi'n mynd i reid y bêl. Wel, mae o di mynd syth am Dave Jones, dyna mae o di wneud. Dave Jones heb di gofio gwneud llawer, jyst sefyll yn llonydd. Mae'r pêl di taro ni erbyn o. So ni disgwyl chi bach well yn y cwrt Cosby. Y pêl yn isel, so wedi chwarae'r bêl yn isel heibio Jones. So i'n saff i ddeud, so ni'n gweld Bala yn bellach ar y blaen, ond yn anffodus ac yn ffodus i'r Drenewydd. Dydy'r gol, y trydydd gol heb dod i'r Bala. Hughes, chwarae gêm berig ar ymyl i gwrdd Cosby. A falle yr ddigwyddiad fel yna yn ddigon i droi pethau. Ia? I'r Drenewydd fel, wel, da ni dal yn y gêm yma. Ond dyma Theo Wharton, Callum Roberts y tu allan o'n Roberts o'n ta. Os a greisiad i ddod i fewn, mae'n ennill y cic gornel i'r Drenewydd. Gwaith a, fi lawr y chwith. A dyna, o'n i'n sôn amdano yn y hanner cyntaf gan Roberts, Bryn. Rhywbeth dwi'n hoff o gweld ganddo fo, achos pan mae o'n cyrraedd y trydydd ola, mae gen fo talent i gael peli da i fewn. Mae o'n cymryd egni da i gael dy hyn i fyny ac i lawr y cae. Mi nath o hynny wan, ac di ennill cic gornel gyntaf o'r ail hanner i tîm Chris Hughes. Wan, Craig Williams, sydd yn mynd i gymryd y gic osod y capten. Mae yna giw bus yn yr cwrt Cosby yn disgwyl amdani ar arwydd. Williams a'i 2 law yn yr awyr. Mae'n un ddofn tu hwnt i bawb bêl cael ei chodi nôl i fewn i'r cwrt Cosby. Mae'n gyfeir Sears yn rhwydo. O, mi oedd chwiban Mr Pratt wedi cael ei chwythu cyn i Ryan Sears gan fod cefn yr rwyd. Oedd dim llawer y cwyn yn dod i fewn gan y Drenewydd ac fel oedd y ti newydd sôn, Bryn, y chwiban yn mynd, wthiad yn cefn, dwi'n meddwl, Rushton yn gwneud yn dda i gefn at gol i gael y bêl yn ôl i fewn. O, do'n am llawer yn hi. A pam ar y chwiban dwi'n mynd ar y cyfle i gweld ar y tro gyntaf, dwi ddim yn siŵr. Ond do'n am llawer y cwyn gan y Drenewydd chwaith. Na, gyd. A rhywbeth cyn hynny oedd o felly? Cos oedd nath Cave fel tys fod i baglu. Na'n ddadleol iawn hwnna. Dwi'n gweld dwi'n gwenu weld hwnna eto yn y man, gobeithio. 5 munud o'r ail hanner wedi chwarae. Dwi'n meddwl ymateb y chwaraewr yn deud hefyd, Bryn, achos do'n am cwyn o gwbl nag oedd. A mae hynny'n deud wrtho fi bod maen nhw'n gwybod bod yna cegrydd yna. Nick Pratt di chwythu'r chwiban cyn i'r bêl fynd i fewn i cefn y rwyd. Mae'n noson berffaith ar gêm o PêL-DROED gyda llaw. Tymheredd i'r dim. Dwi'n siŵr os di noson berffaith i fod mewn shorts, Bryn, yn y pwynt sylwebu. O'n i mor... be o'n i am deud? Ddewr. Ia, a chdi, ia. Ond mae gennau got. Ond gen i'n pwysau gystal a chdi chwaith y dyddiau yma, Bryn.
Williams, o'r tafliad yn ddofn unwaith eto. Ond allan o hi ar ei hinion. Dewch ni weld, sgan i weld y digwyddiad net o Wyn. Ie. Y cic gornel. Ie, mae'n brofiad y fan hyn gyda'n posib iawn. Mae o'n gwybod beth mae o'n neud. Pêl heibio pawb. Ond do'n am llawer y cwyn. Dyna beth sy'n deud wrtho fi, Bryn, bod nac i crydd yna yn rwla, bod ni heb gweld o. Dyma fo. Cadwch lyg. Sôn i cef yna wan. Llaw chwith. Sears allan, chydig bach. Diar mi. Mae'n byd yn hwnna. Dwi'n meddwl bod y Drenewydd wedi cael cam. Mi ddidau mae Drenewydd wedi cael cam. Posib iawn, do. Ond, mae rhai yn dwy ddim, a maen nhw dal ar ei holi. Mae patrwm yr ail hanner yn debyg iawn i patrwm yr hanner cyntaf. Ddi Sutton ledu'r bêl. Wnaeth eto'n edrych am Aaron Williams. Bêl i fewn i Rushton. Dyma Wharton, wan ta Wharton. Llongal y bêl ar ei droed ond llwyddo i dynnu Wharton os ergyd i ddod. Wharton, edrych am Hughes yn ôl at Wharton. Mae Robles. Le ar yr ochr chwith gan Callum Roberts, Mendes o mi. Sylfodd i dir yn y fan yna. Chydig na ni wedi gweld o Robles yn de. Rwy'n i'r cyfle da yna, Bryn, yn hanner cyntaf. Cyfle yn disgyn ar ei droi chwith o. Ond mae hwn yn gêm berig gan Bala. Os ydy o'n tactega i eista nôl, i cymryd y pwysau wedyn gwrth ymosod, mae o'n berig achos so ti'n disgwyl y Drenewydd gael cyfleon os na yma ydy patrwm yr ail hanner. Ydy'n dadleuol deud, Wyn, a dydy Louis Robles ddim yn chwarae wir potensial. Ar y gair! Louis Robles! A fel o'n i'n deud, y cyfle wedi mynd. Dwi'n yn gwybod, dwi'n deimlo bod gen i fo ger arall, rwysyd. Dwi'n teimlo fatha ti hefyd, mae gen i fo fwy i gynnig, Bryn. Ond mae o'n dibynnu ar y pas ymlaen, a mae o'n newid gael un wan. Faint o hynny sydd ti'n edrych yn ôl ar y hanner gyntaf, gafodd o. Dwi'n siŵr os gafodd o llawer. Ond cyfle da iddo fo, ac mae hwn yn dechrau da gan y Drenewydd. Mae nhw ar ôl y gol yma sydd am gwneud un gêm da, dwi'n meddwl. Mae'r gol nesaf yn gwbl allweddol. Y peniad amddiffynol ac yna'r cliriad gan Ollie Shannon. Da ni'n clywed y siawt gyn Colin Caton i dîm o dod allan. Joe yn hapus efo beth mae o'n clywed, Bryn. Mae'n ysgrech mawr yn dod yn is na ni o'r pwynt sylwebu achos maen nhw'n eistedd nôl ac maen nhw'n gofyn am trwbl mewn ffordd. Na chi bas gan Dave Jones at Craig Williams. Ac os Ederson o Manchester City wedi bod yn hapus efo hwnna. Gwych gan y golwr. Ond rwan, dyma di'r perig o ran y Drenewydd yn de. Gadlu hunan yn gorad yn y gem. Maen nhw'n di orod pwysont ydyn y Drenewydd a maen nhw'n di adael bylchan y gem. Ond mae rhaid i nhw fod yn falus hefyd. Mae braidd yn rhy gynnar y Bryn i taflud gormod o crysau coch ymlaen. Mae rhaid i nhw cadw'r drws cefn ar y gau i beidio ildio gol arall. Ac os ydyn nhw'n gwneud hynny, ac os ydyn nhw'n dal i parhau i chwarae fel hyn, mi geith nhw cyfleon. Craig Williams. Gweld Ryan Sears yn ôl, mae o'n amlwg yn gyffyrddus. Ar ôl yr anaf na'r derfyn yr hanner cynta. Williams. Edrych am Aaron Williams. Aaron Williams wedi bod yn dawel, neu mae wedi cael ei gadw yn dawel yn do. Do, mae o wedi. Di cynnig dim hyd hyn yn y gêm. Ond fel ydy si yn y hanner cynta, Bryn. So, blaenwr, yr 1-9, neu beth mae'n gyda nhw yn y llinell blaen yna. Maen nhw'n disgwyl am yr un cyfle yna. Ac dyna fydd o'n wneud hefyd. 2 gol a fewn 2 funud i'w gilydd ar yr hanner awr yn yr hanner cyntaf. Drenewydd wedi cael y gorau o bethau i fyny at y pwynt yna. Ond yna Dave Edwards a Ollie Shannon ar Goliau. Dyna pam dy Bala ar y blaen o 2 gol i ddim. Shane Sutton mentro i fyny at yr ymosod. Williams y peniad ymlaen edrych am Robles a Dave Edwards. Mae rhaid i Bala gael gafel ar y bêl pan maen nhw'n ennill o'n ôl. A gen ti neb well na Dave Edwards yn canol o'r gau. Sbia profiad sgyna fo. Be mae o wedi chwarae, be mae o wedi wneud. Ac wwan ydy'r amser iddo fo. Mae o wedi cael gol yn y gêm, ond... Ni bêl dda i fewn i'r cort. Bêl dda gan Callum Roberts, mae dal yna i'r Drenewydd, a rwan mae hi'n mynd allan, a mae'n mynd allan am gig gornel.
Gwaith da unwaith eto Bryn ac yn ôl at y sefyllfa, rhaid i rhywun gael gafel ar y gêm. Dyn nhw beth i gael y bel ar hyn y bryd achos mae'r Drenewydd yn pwyso. Maen nhw'n gwybod bod nhw'n go agos o ddod o fewn gol i'r Bala. Williams. Cliriad allan gan Shannon. Wall ar ei holi. Go on, Wally, da chi'n clywed Colin Caton. Yn ei annog o'r mlaen. Gath o hanner cyntaf da yn dol Luke Wall. Bydd o'n poeni chri bach, Bryn. 2 gol ar y blaen, ond dydy heb fod yn 11 o funud da. Bod Venables sydd wedi cael cyfle gorau o'r ail hanner. A mi ddylsa'r gêm wedi bod ar ben, mi ddylsa Bala wedi bod yn cyffyrddus, ond maen nhw'n bell o hynny ar hyn o bryd, achos mae'r pwysau i gyd yn dod gan y Drenewydd, ond mae'r fantas o'r 2 gol yna gan y Bala. Yndi, ond os geith Drenewydd un, feiddiau ddeud gan nhw 2. Posib iawn, gael y gyntaf na di'r broblem. Hwna di'r peth anodda. Maen nhw wedi dod yn agos, ond maen nhw jyst eisiau tacluso i fyny chdi bach yn y cwrt Cosby. Ac gan i weld os ydyn nhw'n gallu gwneud hynny. Wel, ddydys di'n yr hanner cyntaf wen, because sy'n deud maen nhw'n yn dda i fyny at y trydydd ola. A wedyn ar ôl y trydydd ola, wel, tydyn nhw just ddim yn gallu torri trwad, ac dyna di'r patrwm yn yr ail hanner yma fi. A dyna beth sy'n cyfri mwy na dim, Bryn. Ia, mae rhaid i ti amddiffyn yn dda iawn. Ond wedyn, ti'n gorau sgorio Goliau. Colin Caton yn edrych yn reit flin. Yn eistedd ar y fainc. Ond fydd o'n teimlo'n hapusach, Bryn, os ydyn nhw'n gallu cael y trydydd gol yna. Roberts, o mi Callum Roberts. Luke Wall. Da gan Callum Roberts. Amddiffynwr da Callum Roberts yn dyri. Ddim ai o. Weithio mae o'n gallu colli ben, Bryn, yn rei gêm yma. Ond na, un sydd wedi chwarae'n dda hyn o. Di gael hyn i fyny ac i lawr. Ond y dacl da gan y fan y hanner cyntaf. Tacl gwych. Ac hefyd, mae wedi creu problemau lawr y chwith hefyd. Aaron Williams. Walker. Rushton. Louis Robles di crwydro allan at yr ochr chwith Rushton. Mae Craig Williams yn tu fewn iddo. Dyma Craig Williams. Williams ar croesiad yr ochr bella. Aaron Williams! Nôl ar draws y gol o'r cyfle eiraid. Ac iddo fo fysa chi eisiau fod ddisgyn. Ia, pas gwych gan Rushton rwy'n fel i'r postyn pell yna. Mae o'n mynd i fai ben. Mae o'n trio fod rhy taclus. Mae o'n gwneud y peth call i fynd ar bel yn ôl i'r ochr pella, ac yn anffodus mor agos o hynny, heibio'r postyn. Honna posib oedd y gyfle i ddod ar Drenewydd yn ôl i fewn i'r gêm. Fydd o'n siomedig iawn, Bryn, dydy o heb taro'r targed. Cyfle gorau o'r gêm i Williams, ac fydd o'n siomedig heibio'r postyn athi. Mae Colin Caton yn gandryll o dano ni. A honna yn bas. Y 2 gol da ni wedi weld hyd yma wedi dod o basys, wel, anhygol, ac oedd honna yn groesiad Nick Rushton, dwi'n meddwl oedd o'n, oedd honna gystal doedd. Oedd, tro gynta, y bel yn dod i fewn iddo fo, oedd o'n gwybod yn union beth o eisiau gwneud. Ac y bas i fewn tuag at y postyn pella, a Williams yn meddwl bod oedd i penio y Drenewydd yn ôl i fewn i'r gêm. Ymddiheiriadau i Craig Williams. Craig Williams roedd y creisiad i fewn. Nid Nick Rushton. Fel cawn ni weld rwan. Da ni'n gweld, ia. Pas yn un berffaith iddo fo oedd. I'r lle berig yna yn y cwrt 6. Tu ôl i'r amddiffynwyr. Y gol o'r Ramsey methu dod. Ac Ramsey jyst yn falch ac yn ffodus bod y bel wedi mynd i heibio i bostyn o. Dwi'n siŵr bod y Drenewydd wedi chwarae'n salach na hyn ac wedi ennill gema yn y gorffennol yn do. Sy'n ni'n cytuno fe hynny. Ond dim drosodd eto, Bryn. Mae wedi bod yn 15 munud da. Fel oedd ni'n deud, rhywbeth tebyg yn y hanner cyntaf. Ond un gol gan y Bala, jyst yn lladd y Drenewydd, yr ymdrech maen nhw wedi rhoi i fewn. So nhw'n gwybod wedyn bod hi'n mynydd wedyn i'w dringo. Mendes na chi, gyffyrddiad hyfryd ar croesiad. Oedd wedi gweld bod Venables yn y canol, ond Ryan Sears wedi gweld y peryg. Ac Mendes, oedd y cyffyrddiad na ddiad ei frest, ath o fo heibio i Craig Williams. Y bas yn un da hefyd, allan i'r ochr chwith yna.
oedd yn gwybod bod y cyflymdar gano fo i fynd heibio Williams. A dim byd arall ar ei feddwl o wedyn, jyst i gael y bel i fewn i'r canol yna am dithyn da gan y Drenewydd. Ond dyma chi'n aros efo tafliad hir ydy Naim Arsan. Mi ath o'n fyr y tro hwn. At Dave Edwards yn ôl at Arsan edrych am Venables. Mendes o'n alawion y Mendes! Dyna'r drydydd gol! A dyna'r triffwynt ddyliwn ni i'r Bala. Munud wedi'r awr. Mendes! Y Bala tair, y Drenewydd ddim. Ac y gol oedd angen ar Bala Bryn ar ôl bod o dan pwysa. Mae yna cwyn yn dod i fewn am llawiad yn y cwrt Cosby gan y Drenewydd. Y peniad yn un da i lawr, y croesiad gan Arsan i fewn i'r postyn pedda. Peniad Venables yn un da i fewn at Mendes, a mi orffennodd o'n wych Bryn. Heibio Jones allan yn cwyno am llawiad, ond Nick Pratt yna ac yn deud na, a gwan nes ti'n disgwyl bod y gêm ar ben i'r Drenewydd. Cyffyrddiad hyfryd nag oedd do'na ddim llawio, ac yn ar blaen troed, y rheoli efo'r droed chwithwyn, a wedyn yr hyder i fynd efo'r blaen troed. Da ni wedi gweld cwpl o gyffyrddiadau anhygol gan Lasana Mendes yn y 2 funud dwytha. Gymodd o'n sydyn i dal Drenewydd allan chydig bach, ond o'n y 2 neu 3 beth da yn y symudiad yna. Y tafliad yn ôl at Arsan, fo'n croesi'n uchel i fewn tuag at Venables, ac Venables yn lle mynd am gol, oedd o'n gwybod lle oedd Mendes, y beniad i lawr yn un berffaith, y cyffyrddiad gyntaf yn da, ac mi orffennodd o'n wych hefyd. Ac wwan ar ôl teimlo'n reit wael yn 15 munud, dwi'n siŵr fydd Colin Caton yn teimlo'n falch iawn wwan bod y trydydd gol yna wedi dod. Ac unwaith eto Wyn, ar ôl cyfnod o bwyso gan y Drenewydd, yn union fel gosyn ni'n y hanner cyntaf, Drenewydd rheoli'r hanner awr cyntaf, oedd nhw wedi rheoli y 10 munud, chwarter awr cyntaf o'r ail hanner, a wedyn yn cael ei dal wedyn. Wel, be maen nhw wedi bod, Bryn, fwy clinigol yn y cwrs Cosby. Os da ni'n mynd yn ôl rhyw 2-3 funud yn ôl, cyfle Williams, doedd o ddim yn clinigol. Mendes, clinigol. David Edwards, clinigol. Ollie Channel, clinigol. Ac dyna ydy'r gwahaniaeth yn y gêm yma. So ti'n mynd, ti'n asesu'r chwarae i gyd, y Drenewydd sydd wedi bod y tîm gorau. Rwan tam, nhw wedi newid y taflwr, Ryan Sears. Mae Aaron Williams y tro hwn yn y canol. Oes na unrhyw newid i fod? Ond oedd y peniad yna ddim yn argyhoeddi, ond yn ffodus yn disgyn i Alex Ramsey. Di Ramsey di gorau wneud unrhyw arbediad yn ystod y gêm? Do, funud a hanner y cyntaf. Ie, ers hynny? Na do, dim byd. Na, di bod yn hawdd iddo fo mewn ffordd. Ac mae o'n reit, ddim yn teg ar y Drenewydd efo'r sgôr yma, 2 gol i ddim. Ond dyna ydy'r gwahaniaeth rhwng y 2 dîm, sy'n clinigol maen nhw wedi bod. Pa mae'r cyfleon wedi dod iddyn nhw. Y Drenewydd sy'n cael y mwyaf o meddiant, cael 59% o'r meddiant o Rushton yn creu'n edrych am Aaron Williams. Ond yw'r croesiad fel yna wedi gweithio, dwi'n siŵr, i'r Bala. Robles bach yn sneaky fan'na, doedd? Mae rhaid i nhw cadw i benna hefyd, Bryn. Beth ola maen nhw... Cofiwch nosfawrth, cofiwch nosfawrth. Yn fyw ar ein llwyfannau cymdeithasol am chwarter i 8. Pen y bont yn erbyn Wolffordd. Rwy'n di gael digon. Sgwni os di'n cefnogi y Drenewydd. Neis gweld nhw allan yma. Noson sydd wedi bod yn neis iawn yma heno yn maes tegid. Well byth i'r Bala ar o blaen, o 2 gol i ddim. Os o bedwaredd. Cwysiad tu hwnt i Craig Williams. Mendes, sgoriwr y drydydd gol. Creuwr y gol gyntaf. Bale yn ôl at Shannon. Yn disgyn i Wall. Ergyd i fod oes Luke Wall yn mynd amdani, ac taro yn erbyn Ollie Shannon. Gyda dathlu gan yr acroids yna, Bryn, Pen-blwydd. Pen-blwydd yr acroids, ie wir. I'r 2 ohonyn nhw. Ne. A Pen-blwydd hapus iawn iddyn nhw ar un o bryd. Yndi wir. Yndi wir. Yr efeilliad sydd wedi gwneud gymaint dros glwb y Bala. Bod yn wych i'r clwb yma. O wir. A mae rhaid dweud, un o'r llefydd dwi'n mwynhau dod. Pan dwi'n gael y cyfleon i ddod yma, i sylwebu'r gêm yma. Mor cwrtais pan ti'n dod yma. Ac,
Na o, ipyn o gwe, wel, dwi'n torri fewn I gwen ta. Dwi'n dal yn poeni chydig bach bod dydy'r pwyntiau ddim yn saff eto. Dyma nhw'n toc yn y raffl ni gyda llaw Wen. Diolch yn fawr iawn, ysdi brynu ni fi cyn y gêm, ond dwi'n yn gwybod na i ennill. Da chi rioed I bod i'r faes tegid gyda llaw, mae Gwyn Penychau wrth y giat yn mynnu bod rhywun yn prynu tocyn raffl. Dyna fo un o gymeriadau amlyca, wel, uwch gyngrau'r Cymru, nid yn unig y Bala. Ac Gwyn Penychau, does am ond un Gwyn Penychau. Luke Wall! Beiddgar ceisio ei chodi hi dros ben Dave Jones. Os di be Wen, os oes rhywun yn heiddi gol, dwi'n meddwl bod Luke Wall yn neud, mae wedi gweithio Mae o wedi brynt o, sy'n ni'n cytuno. Noth o fwy fewn i'r gêm, fel ath y hanner cynta yn ei flaen, ac mae o wedi achosi problema pan mae o wedi mynd ymlaen. Y Bale yn disgyn iddo fo yma yn y cwrs Crosby. Roberts yn trio mynd yn ôl at y golwr. Mi bron iddo fo gael y Bale yn dros y golwr. Jones. Ond awthiad bach yn Kevin Roberts, ond dim digon I ennill gigrydd. Ond yn anlwcus I beidio gael y Bale I fynnech I lawr. Ac ysau at hanner ffordd drwy'r ail hanner y Bala, wel yn gyffyrddus ar y blaen bod nhw wedi cael llai o feddiant. A mae'n gwybod yn gêm sydd wedi cael ei chwarae. Mi nath Tony Kay, doedd o'm yn hapus efo y Ben Elin gan Theo Wharton, ond di Mr Pratt, dim di gorod, dim di dangos cerdyn I neb? Na, mae wedi bod yn gêm weddol hawdd iddo fo Bryn. Dyfarnu yn y canol yna. Ond am cwyn hyd yn oed pam gafodd y Drenewydd y gol yna, ac I crydd yn ei erbyn nhw. Felly, dyna dyn ni'n hoff o gweld. Fydd o'n bwrdd sadwn hawdd I Nick Pratt ar un y bryd, fydd o'n sgwennydd efo wneud. Ydy hon yn cael ei chyfri yn gêm ddarbi? Achos mond dros y Bryn y fancw mae'r Drenewydd, de? 50 o milltiroedd yma siwr yndi? Dwi'n gwybod. Dwi wedi reid wrth iddi heno Bryn pam ti'n mynd ffordd yna I lawr am Caerdydd yna. O'r bell ydy hi. Shannon. Dave Edwards. Yw Bale o beithio. Sears. Sam ffordd yn ôl i'r Drenewydd bellach Jones, nag oes? Nag oes. Na, allai'n gweld o Bryn. Sa'n cymryd rhywbeth special. Bydd o'n siomedig iawn Chris Hughes. Dim efo ffordd mae dim o di chwarae. Ond efo y ffordd mae'r Goliau wedi mynd I fewn ar y Goliau ni erbyn o. Do, maen nhw wedi bod yn goliau da o ran Bala. Ond fydd o'n teimlo'n siomedig bod dydyn nhw heb di gallu cymryd y cyfleon yn y hanner cyntaf Bryn ac y cyfleon ar ôl gwaith dan yr ail hanner. Ac mae'r trydydd gol di lladd y gêm chydig bach I dim o. Southern. Mae'n tro ymlaen o safle'r cefnwr. Tony Kay, Kay y Bale rownd y gornel edrych am Ollie Shannon. Ac Callum Roberts. Ac Shane Sutton rhyngthyn nhw. At Theo Wharton, cyffyrddiad. Wel, siomedig. Gan efo Drenewydd, dal I'm di sgorio. Yn tymor hwn, maen nhw bellach wedi ildio 5 o goliau. Mae'n y gwaith I wneud. Oes. Iddyn nhw newid hynny. Oes. Mae gen nhw Williams ac Robles yn y tîm Bryn. Dau sy'n gwybod lle mae'r gol. Ond yn anffodus, heb di gallu cymryd. Mae'n wedi cael cyfle da ar un heno hefyd. Robles yn y hanner cynta, Williams yn yr ail hanner. Y ddau ohonyn nhw heb di methu cymryd y cyfleon. Hyfryd. Hyfryd gan Shannon. Mae'r posibilrwydd Wen, diwedd, os ydy canlyniadau, os di Airbus a Pontypridd, os di Airbus yn cael pwynt yn Hwlffordd, a Pontypridd yn cael pwynt adran erbyn Aberystwyth, fi alla'r Drenewydd orffen diwedd prawn fory ar wylod y tabl. Rhywbeth sy'n ni heb di gallu rhagweld pethefnos yn ôl. Dwi'n meddwl yr un siomedig iddyn nhw hyd hyn, Bryn. Mae'n dechrau anodd mewn ffordd gen ti'r Seintiau Newydd a Bala o fewn y 3 gêm gyntaf. Yr un sydd wedi chosi'r problemau iddyn nhw ydy'r canlyniad siomedig yn erbyn y Flint yn yswydda. Ac dyna bysa di brifo Chris Hughes, achos mae o'n gwybod bod o'n lle anodd I ddod I maes tegid. Dydy record y Drenewydd yn mynd dda yma. Ac os bysa wedi gadael y meddwl rhywbeth yna, sydd wedi bod yn bonus iddyn nhw. Lle mae'r Bala, wrth gwrs, mi gollon nhw yr gêm agoriadol yn Pen y Bont, yn do. Ac yna gêm gyfartal yn erbyn Hwlffordd. So mae hwn yn mynd yn sicr I gynnau I gobeithio nhw'n tydi.
fel o Colin yn dweud cyn y gêm, 3 phwynt yno. Mae wedi bod yn well dechrau na flwyddyn dwytha. Ac nhw oedd y tîm, orffennodd yn ail. Oes, mae yna newidiadau wedi dod iddyn nhw heno. Mae gen ti 2 neu 3 sydd ddim yn chwarae. Paul Rutherford yn un ohono nhw. Felly, mi wneud o gysgu'n well heno, Colin Caton, ar ôl y canlyniad yma. Dallu ben blwydd dydd llun dwytha gyda llaw. Oedd hi'n ben blwydd rhif 52 ar Colin Caton dydd llun dwytha. Wel, yn dweud mewn rheolwr yma, mae dros 700, bron i 700 a hanner o gema fel rheolwr ys 2000. Mae hwnna'n glamp o record, dydi. Yndi, ac yma fydd o, dwi'n meddwl, yn y flynyddoedd sy'n ei ddod. Mae rhaid bod gen i fo berthynas da, Bryn, efo'r cadeirydd y clwb, yr Acroids. Iddo fo fod yma ar ôl gymaint o amser, ond hefyd mae wedi gwneud joban da yma hefyd. Wel, cerdyn melyn cyntaf fydd yna waith iddo fo bore fori. George Hughes. Elli thom cwyno George Hughes na llith? Na, fydys, na. Mae o'n hwyr. A gwan Bryn ydy'r adag gwan. Mae rhaid iddyn nhw cadw i ben nhw. Drenewydd. Achos maen nhw'n gwybod wan bod y gêm ar y ben. Fydd i meddyliau nhw yn dechrau mynd chydig bach. Ac y peth ola, fydd Chris Hughes angen ydy rei ohonyn nhw gweld cerdyn neu 2 ac yn mynd i lawr i 10 dyn. Da ni yn deall bod y Drenewydd ar fin ei lyfio dwbl. Chris Hughes. Wel, mae rhaid i fo wneud rhywbeth yn does efo chydig os chwarter awr o'r 90 yn weddill yma ar ei holi o 2 gol i ddim. Ti'n dod o 2 extra ymlaen, Bryn. Dyna beth sydd angen â nhw. Achos mae'n biti rili bod y gêm di mynd chydig bach hwan achos bod y drydydd gol yna di mynd i fewn. Achos oedden ni'n teimlo yma, os bysa'r trydydd gol o'r gêm di dod i'r Drenewydd. Sa i di bod yn cyfnod reit nervous i'r Bala mynd i fewn i'r 20 munud ola. Felly mae Nick Rushton yn gadael y cae ac cyn chwaraewr Aberystwyth Matty Jones sydd yn dod ymlaen. Matthew Jones neu Matty Jones ymlaen yn lle Nick Rushton ac hefyd ymlaen mae Rhys Heston ymlaen yn lle Theo Wharton. Be newch chi'r newidiadau, Wyn? Wel, newidiadau sydd ti wedi disgwyl, Bryn, yn mynd i fewn i'r 20 munud ola. Da ni'n gweld Chris Hughes yn edrych yn reit fel un. Fel ys ti, pam ti ar ei holi o 2 gol i ddim. Ond cyfle wan, da ni heb gweld gymaint o Nick Rushton yn yr ail hanner. Dio heb gweld gymaint o'r bel, dio heb gael gymaint o lle. Felly cyfle wan i Matty Jones dod ymlaen. A gwneud argraff ar Chris Hughes i ddeud wrtho fo bod o eisiau fod yn y tîm am y gêm nesaf. Dyna beth ti'n gofyn gen y lyddion. Yndi, maen nhw ar y fainc, diolch yn neis iawn, gael dy gadael allan neu fod yna. Ond mae rhaid i ti fod yn barod pam ti'n gael y cyfle i ddod ymlaen, ac dyna beth fydd o'n gobeithio gan y 2 sy'n newydd ymweld ar y chwarae. Matty Jones. Aberystwyth fodd prif greuwr Aberystwyth y tymor dwytha, Matty Jones. Un arall sydd yn trio creu yn y fan hyn, os dyna'r tafliad hir i fewn i'r cort a pennydd allan Mendes oedd yna. Wall cael ei annog gan Colin Caton Heston. Ond dyma Jones yn twyllo naill ffordd llall Matty Jones droed chwith yr ergyd gan Jake Walker. Wel, hwnna'n ymhell dros y trawst yn y diwedd. Sut ti'n dweud cyfle, Bryn, mewn ffordd? Gwaith da gan Matty Jones yn twyllo mynd i'n ffordd troi yn ôl. Amddiffyn gwael gan Bala, mae rhaid dweud hynny. Ond y gyfle yn dod i Walker. Ond ti'n gweld yn syth, unwaith mae'r bel yn... Mae cyffreddiad gyntaf o'n un da, ond wedyn mae o'n eistedd ôl. A peth ole sydd angen yn y tŷ ydy roed y bel dros y bar, gofyn y cwestiwn o'r golwr. A da ni newid sôn rhyw 5 munud yn ôl, faint mor hawdd mae'r noson wedi bod i Alec Ramsey. Hawdd oedd efo unwaith eto. Gyfle fan hyn i Wall yn cam sefyll. O, mi orffennodd yna. Mi orffennodd yn campus, ond dyfarnwr cynorthwyol ar yr ochr gos yma, Conor Fowler, wedi gweld bod na gam sefyll. Sy'n ni'n agos ysyn ni'n meddwl. Mendes, pas ymlaen. Gwneud y rediad tu ôl i Conor Roberts, mi orffennodd o'n da iawn hefyd.
ond cam sefyll oedd o. Swn i'n disgwyl fwy o cyfleon i ddod i'r Bala fel mae'r gêm yn mynd i fewn i'r 10 munud ola. Sy'n cas iawn ar Drenewydd sy'n yn golli o 4 neu 5 Bryn. Luke Wall gyda llawn, Dewin 25 oed ydi o. Wrth i Conor Roberts godi'r bêl i fewn i'r cort, rhyw hanner cyfle fan hyn. 25 oed ydi o. Bala ydi clwb rhif 17 i yrfa fo. Mae wedi chwarae 17 o glybiau. Hwy o glybiau na Tiger Woods? Be mae hyn yn deud wrth y ti Bryn? Mae'n y reswm am hynna, oes? Oes. Does. Anghysondeb efallai? Posib iawn. Ia. Ond un sydd wedi cael gêm da heno i'r Bala. Oedd o'n meddwl bod o wedi cael y bedwerydd gol o'r gêm. Mae o wedi mynd tu ôl i rod, mae o wedi mynd, o'n bell. Tu ôl i Roberts a Shane Sutton. Oedd, nath orffen i dda, do. Na i dweud, just yr edrychiad na. Yn coesa Dave Jones. Bydd o hefo Bangor. Cyfio, o'n chwarae i Bangor am un tymor. Venables. Sa'ch chi'n disgwyl o daro'r tariad am y Dave Jones. O, maen nhw'n dechrau cega fo a Sutton. Ac, wel, tydi Chris Hughes yn eisiau gweld un, na chdi. Fo Roberts hefyd, Conor Roberts, dwi'n meddwl hefyd, rhwng y ddau ohonyn nhw. Ffrai rhwng y ddau ohonyn nhw. Ymddihiro, mi o'na regi yn y dadla fanna'n doedd, ni yn ymddihiro. Na chi gol o Lee Shannon. Mae'n gol gwych hefyd gan efo. Cyffyrddiad. O'i droi Dave o. Yn mynd efo i ffwrdd o Dave Jones. A fydd o'n falch efo'r gêm mae o wedi gael heno. Ac yn dod i'r cae. Dyma chi munud felys i James Davies i'r Cymro Cymraeg. Yn dod ymlaen yn erbyn i gyn glwb. Felly James Davies ymlaen, Ollie Shannon yn gadael y cae. Naswn ni fel wyn bysa Chris Hughes. Os oedd wedi cael wrth i fod cael James Davies ar ei fainc o. Ia, wrth i fod gael o'n i dîm o Bryn ac ti'n colli James Davies, ti'n colli Naeem Arsan, ti'n colli Thwmpa Mwande. Tri oedd di serenydd nhw mewn ffordd y tymor dwytha. Ac maen nhw wedi bod yn colled, mae rhaid dweud hynny. Bêl hir i gyfeiriad Sears, Pete ar piniad. Gan Matty Jones ar wan Lasana Mendes, sgoriwr y drydedd gol. Oedd yn agos iawn at ni Bryn. Bell. Oedd yn bell. Be'r dyn camera. Dwi'n cyfei, nath am digwydd mewn un gêm lle ddoth y bêl i fewn i'r gantri, a nath Malcolm benio'r bêl. Malcolm di llyncu'r bêl. Do, mi dorodd ei sbectol yn y digwyddiad yna. Dwi'n meddwl swn i di rheoli'r bêl yn well chdi fan'na we. Roberts yn ôl at Matty Jones. Y peniad a'r cliriad gan Luke Wall oedd yn gwneud y gwaith am ddiffyn. Dyn ni'n agosau at y 10 munud ola yma ar faes tegid. Wel, ma' na frys wrth gwrs ar y Drenewydd, Craig Williams. Sa'n gol rwan? Sa'n 10 munud bach digon diddorol? Ma'n nhw'n heiddi gol. Yndyn, ma' nhw. Ma'n nhw'n heiddi gol. Ma'n nhw'n gyfle fan'na, ma'n nhw'n hawlio, ma'n nhw'n lawio. Bêl yn ôl i fewn i'r cwrt gan Walker. Nôl allan y dawi at Callum Roberts, llac. Ac wan gan Roberts. Davies yn rhyddhau Luke Wall wan ta. Os na gol hyddiannol i fod i Wall o'r cyffyrddiad. O'r cyffyrddiad. Ac, Gwael. Ia, dyna di'r gair. Dyna di'r gair o'n i'n chwilio amdano fo. Siawns da efo hefyd Bryn. Mae wedi mynd i lawr cramp. Mae wedi rhoi lot i fewn i'r gêm hefyd. Hwna fydd i'r esgus dwi'n meddwl bod y cramp wedi dod i fewn cyn iddo fo gael y cyfle i fynd am gol. Ond mi oedd hi'n cyfle gwych. Mae yna gol arall wedi bod yn neuadd y parc. John Routledge. Seintiau Newydd 2, Cei Cona 1. Pas Davies yn un da yma i fewn i llwybr y Wall. Cyffyrddiad gynta'n iawn, yr ail un yn iawn. Ond y trydydd yn un wael Bryn. Ac oedd hi'n hawdd
i Dave Jones. Mi ddylse fod i bod yn bedair i'r Bala. Wel, mae o'r fi'n gadael. A Luke Wall. Mae gêm o arben. Wel, mae yna un cyfle arall o bosib, un cyffyrddiad arall a just y bêl bach i fewn at James Davies. Davies. Mae o'n ennill gigornel. Be mae Wall yn mynd i wneud fan hyn? Mae'n edrych yn ôl teg at y fainc. Mae'r eilydd Suleiman Al-Amri yn paratoi i ddod i'r cae. Dwi'n credu bydd Wall. Mae hyn fydd i gyffyrddiad neu gyfraniad ola fo. Wrth i'r Bala fynd am y bedwaredd gol. Mae Pete i fyny o'r cefn. Mae Mendes yna, mae Venables yna. Mae James Davies yna hefyd at yr ochr bellad, pened allan gan Shane Sutton. Mae gyda George Hughes, dyna ddim trosedd gan Venables. Venables yn gry. Venables. Mae James... O, be oedd Venables? Lle maen nhw'n mynd? Tynnu gris o, ie. Be sy'n digwydd fan hyn? O, sfiwch yr rhwystredigaeth. George Hughes a Venables. Wthiad bach yma, ni'n meddwl bod hi'n cic rydd illa, to. Ond Hughes... Oes tynnu Chris chydig bach, ond Venables yn wthio hyn i fewn iddo fo hefyd, ond cic rydd mewn safle da i'r Bala. Mendes di creu un, di sgorio un, ydy o'n gallu creu gol arall. Mendes, jyst ni chodi hi o. Tu hwnt i Pete ac i bawb arall. A dyma ni Luke Wall. Mae newydd arwyddo bod o eisiau gadael y cae, felly Luke Wall yn gadael y cae ac Suleiman El-Amri ydy hwn. I dalwr o dras Morocaidd symudodd o FC Paradiso ym Hedwerydd Haen y Swistir dros yr ha. Felly Wall i ffwrdd ac El-Amri ymlaen. Neis dod ymlaen Bryn pan ti ar y blaen. Dim pwysau o gwbl. Ar y gwrdd sy'n ymuno ar y gêm wan. Allan i'r ochr chwith mae o'n mynd. Felly Davies yn y llinell blaen. Hefyd ac El-Amri. Yna fwy o broblemau yn dod i'r Drenewydd yn y 7 neu 8 o funudau sydd ar ôl. Dave Edwards ar gyntaf wedi 30 o funudau. Oli Shannon ar ail 2 funud yn ddiwedd arach ac yna Lasana Mendes funud wedi'r awr. Dyna pan bod y Bala ar ei ffordd i Driffwynt. Yma mae'r faes tegid. Bydd mynd y Bala i fyny 4 pwynt gyda llaw. Ac yn gydradd gweldrydydd efo Hwlffordd fydden nhw'n mynd. Mi fydd y Seintiau Newydd fel mae pethau ar hyn o bryd a hwtha ar y blaen o 2 gol i 1. Mi fydden nhw yn mynd i frig y tabl. Wel ymlaen, dech am James Davies. Davies, derbyn y bas gan Lasana Mendes. Mendes wedi parhau ar rediad i fewn i'r cwrt. Mae Venables yna hefyd. Mae El-Amri ar yr ochr bella cic gornel i'r Bala. Waith dda. Maen nhw dal i bwysio Bryn. Dyn nhw heb roed i fyny y Bala. Mae'n hawdd weithiau pam ti ar y blaen o gymaint o goliau jyst i switch off chydig bach. Ond dydyn nhw heb gwneud hynny i fod yn teg. Ac fydd hynny wedi plesio Colin Caton. Ti'n sôn am Seintiau Newydd yn mynd i'r brig. Sgwni os yna fydd yn y wan tan y diwedd. Dyna di'r cwestiwn mawr. Os da rwy'n yn gallu yn mynd i'w chi ffenna nhw. Mendes. Creuwr un, sgoriwr un. Ar gic gornel. Ac os at y 5 munud ola Pete i fyny amdani. Mae'n disgyn i Venables. Venables! Mae'n disgyn unwaith eto i El-Amri ac ar y foli. Tecneg da. Cadw i lygad ar y bêl. Yn gofyn i Dave Jones gwneud ar y bediad. Dyna'r unig beth ti'n gallu gwneud. Ac mi nath o hynny'n dda iawn. O, mae wedi cael 6 munud gan Colin Caton i ddangos beth mae'n gallu gwneud. A mae eisiau wedi dangos yn y munud neu 2 mae wedi bod ar y cae. Bod o werth i weld. George Hughes. Craig Williams. Allu bydd yna 3 munud yn cael ei ychwanegu ar derfyn y gêm. Dwi'n meddwl sy'n yna 2 awr wyn. Dwi'n meddwl sy'n Drenewydd yn gwneud un byd. Maen nhw angen i chwifio nôl at Drenewydd. Fydden nhw'n gwybod mae wedi bod yn noson... Mae rhaid dweud, y canlyniad ydy'r peth pwysica. A mae o wedi bod yn noson siomedig iddyn nhw. I colli o 2 gol i ddim. Yr eilydd gafodd y cyfle yna. Y bêl yn disgyn yn neis iddo fo Bryn. Ond y tecneg yn un da, yndi. Y bêl ochr chwith iddo fo. Ar y foli. Ond ffodus
i'r Drenewydd, a y Bale disgyn yn syth i fewn i dwylo Dave Jones. Gema nesaf y Drenewydd gyda llaw Wyn. Nos Fowrth nesaf. Mae'r Drenewydd adra yn erbyn Caernarfon. A wedyn Sadwrn wsos i fori maen nhw oedd i cartra yn Hwlffordd. A wedyn maen nhw oedd i cartra Sadwrn ganlynol yn erbyn Ceicona. Does am gêm hawdd. Nag oes. So ti'n gallu mynd trwy y gema tan diwedd y tymor. Does am gêm hawdd. Mae gema'n gallu fod yn hawdd erbyn y diwedd, fel da ni'n gweld yma heno. Ac fel i di si yn y hanner cyntaf, Bryn, mi fydd tîm yn cymryd pwyntiau oddi ar ei gilydd. Dyna beth da ni'n gweld yn wythnosol yn y gyngrair yma. Y tîm sy'n gwneud yn well na neb arall ydy'r tîm sy'n gorffan yn y safleoedd 1, 2 a 3. Mendes. Na'r gig gornel. Tyniad allan. Nôl gan Dave Edwards at Mendes. Yn ddiogel i Dave Jones. Ar y Bala gyda Llawyn. Nos Fowrth. Maen nhw oddi cartra yng Ngheiccona. Hwna'n gêm fawr iddyn nhw. Wedyn maen nhw adra wythnos i heno yn erbyn Aber. Byddwn nhw'n ôl fan hyn yn erbyn Aber. Stoedi. Wrth i Robles fynd ar rediad o. Rediad da gan Robles ond yna blaen droed gan Tony Kay. A wedyn maen nhw'n chwarae Pont Naifwr, maen nhw, mae ddrwg yna, maen nhw ffwrdd yn Aber. Mae'r ddwy gêm nesod i cartra. Be sy'n Colin yn gobeithio yn ydi adeiladu rediad bach Bryn o heb colli. Ac dwi'n meddwl sy'n ti'n gofyn iddo fo. Sy'n gadael Ceicona efo pwynt, sy'n cymryd hynny. A wedyn, ti isio ennill gêm yn ebyn Aberystwyth yma yn y gêm gartre nesa. Na, i ffwrdd, mae ddrwg yna fi, nath gamgymeriad yma. Maen nhw ffwrdd nos Fowrth yn Ceicona, maen nhw ffwrdd nos Wener nesa yn Aber. Dwy gêm oedd i cartra, a wedyn maen nhw gartra yn erbyn Pont y Pridd. Bala di heinia, felly mae yna... Wel, mae'r gêm... Wel, ti'n dweud, sa'r un gêm hawdd yn y cyngor, nag oes? Dau funud o'r 90 yn weddill. Ac so ddim am ei lle mae'r triffwynt yn mynd. Cwestiwn ydi os na fwy o goliau. Os na gol gysur i fod i'r ymwelwyr Matthew Jones. Wel, Aaron Williams oedd y targed ond unwaith eto. Nathan Peat oedd yn ôl na. Sutton. Draw at Sears. Ond mi fydd hi'n hawdd i Ramsey dan bwysau gan Robles. Hapus iawn. A Gwen ar ei wyneb o Bryn. Bod wedi cael noson mor cyffyrddus mewn ffordd. Un arbediad yna yn y funud cynta. Ac ar wahân i hynny. Cwpl o peli sydd wedi fewn i'r cwrt cosi. Mae wedi delio'n da iawn efo nhw. Ond chydig iawn. Mae wedi gorfod gwneud yn y gol i'r Bala. Munud o'r 90 yn weddill ac yna. Gan i'n credu bydd yna rhyw 3 munud yn cael ei ychwanegu gan Mr Pratt. Seintiau newydd ar y blaen o 2 gol i 1 gartra yn erbyn Ceicona. Bala tair Drenewydd dim. Yr hen drefn Wyn. Dod yn ôl yn amlwg. Yndi. Gwneud y penwythnos yn un da i Colin Caton achos os am teimlad gwell pam ti'n reolwr y Bryn gadael y gêm yma heno efo'r pwyntiau yn y bag a dyna fydd o'n gwneud. Mae'r elyddio yn mynd i ddigwydd yn gadael y cae mae Lasana Mendes ac dyma i gol o. Rhywbeth arall amdan Lasana Mendes, Wyn? Wel, ser yn y gêm i fi Bryn, so mi nath o yn well na neb arall, mi nath o creu un o'r goliau yn hanner cynta. Y bas yn un gwych i fewn i Dave Edwards ac hefyd mi gorffennodd o gêm mewn ffordd achos oedd y trydydd gol yna yn pwysig i Bala, y beiniad i lawr gan Chris Venables ac Lasana Mendes yn gorffan yn dda iawn a mewn ffordd gorffan y gêm ac yn ennill y pwyntiau i'r Bala. Yr eilydd ymlaen yn lle Lasana Mendes ydy Michael Ashworth. A mae yna 3 munud yn cael ei ychwanegu ar derfyn y gêm. Fel ti'n deud, Wyn, Lasana Mendes ser yn y gêm, ond ambell i gyffyrddiad gyda fo. Oedd yn deilwng y chwaraewr ar y safon dipyn uwch. Ie, gafodd Luke Wall gêm da hefyd, un arall i'r Bala. Mae rhaid dweud, mae wedi bod yn cyffyrddus i'r 4 yn yr amddiffyn i'r Bala. Dave Edwards mi orffennodd o y gol gyntaf yn dda iawn. Felly, gwahaniaeth sydd wedi bod
yn y cwrs cosbi'n amlwg y goliau. Ar adeg y dair Bala, pan oedden nhw dan pwysau yn y hanner cyntaf, 2 gôl yn dod yn sydyn, a wedyn y gôl holl pwysig yn y marn ni, y gôl yna I lladd y gêm, y trydydd. Os y gôl gysur I fod na, gyswydd Ryan Sears oedd I fyny hefo Nathan Peat. Ddau gefnwr mawr yn mynd ben. Bel yn un uchel. Peat yn gwneud digon I nadu Sears gael peiniad rydd ar y bel. Ac yn amlwg, fydd nhw'n siomedig y Drenewydd. Mae yna lot o pethau da, Bryn, all nhw'n mynd allan o'r gêm yma, ond mae yna pethau sydd angen gwella yn nhw hefyd. Os ydyn nhw am fod mor llwyddiannus o tymor dwytha I gorffan yn trydydd neu yn uwch, mae rhaid iddyn nhw gwella yn y trydydd ola a cymryd I cyfleu nhw. Ni'n syni, os na fydd y goliau'n dod i'r ddau yn y llinell blaen, Robles a Williams, ond dydy o heb fod yn noson iddyn nhw heno. Na, da ni'n gweld yr un o'r ddau mewn gwirionedd yna ddo. Ond mae hynny, mae rhaid talu clod, felly dactega Colin Caton I amddiffyn tîm y Bala. Dyma El Amri traed cyflym gyda fo. O'r croesiad yn un da. Mi nath o'n dda'n fan yna I gael y croesiad yna I fewn, ond neb ar ei diwedd I. Sgiliau da. Hogyn sydd I ddod ymlaen ac yn teimlo'n hyderus iawn. Welson ni hanner y foli gwych gan fo, ac unwaith eto rhyw sgil bach I gael y bel I fewn. Bala jyst yn hapus I gweld y gêm allan. James Davies. Lwyddodd ei gadw'r bel a dir y chwarae do mi nath o. A mae hwnna wedi gwirodd I ar Shane Sutton a di mynd allan am gic gornel. Da ni fewn i'r hanner munud ola yma ar faes tegid. Filiwn ni ar ôl i'r gic gornel yma cael ei chymryd. Bydd Mr Pratt yn edrych ar Geiriau Ashworth yn chymryd sy'n fer at Oli Southern ar croesiad. Mae'n disgyn I El Amri traed sydyn unwaith eto. Yn ôl at Ashworth. Yna sydd at Dave Jones. Yr chwiban ola yn cael ei chwythu gan Mr Pratt. Bydd I goliaeth gyffyrddus yn y diwedd i'r Bala. Y goliau gan Dave Edwards wedi hanner munud. Oli Shannon 2 funud yn ddiweddarach ac yna seren y gêm Lasana Mendes munud wedi yr awr. A Colin Caton fydd o wrth I fod sgôr terfynol yma ar faes tegid y Bala tair. Y Drenewydd dim. Diolch yn fawr I Wayne Phillips a Bryn Thomas. Tair gôl i'r Bala fan hyn ar faes tegid a'i 3 pwynt cynta nhw o'r tymor. Felly bydd y goliaeth I dîm Colin Caton a'r Seintiau Newydd. Nhw'n ennill I gêm nhw o 2 gôl I 1 ar neuadd y parc. Michael Wilde, Declan McManus a wedyn I John Routledge yn sicrhau'r 3 pwynt i'r Seintiau Newydd. A jyst I ni gael cipolwg cyflym iawn ar y tabl o siwr mae pethau'n siapo Seintiau Newydd. Wel, mae hwnna'n olwg cyfarwydd. Mae nhw ar frig y tabl ar ôl I fuddugoliaeth nhw heno yma. A wedyn y Bala yn codi i'r pedwerydd safle. Wel, dwi'n falch iawn o gael cwmni Dave Edwards. Dave, it's great to have your company. You came very quick then. I'm impressed. I can imagine there's quite a sense of relief after that result, after what's been a bit of a tricky start to the season for Bala. Yeah, it's been a poor start. After the highs of Europe and the performances we did and the work ethic we showed away at Sligo to then dip our performances, especially the first game again down in Pennybottom, we were really poor that day. And then first half last week as well, so we needed a big reaction today. 3 points is massive for us tonight. I've got to ask, I was talking with Wayne Phillips before the game. There was a sense that there may have been a bit of a European hangover after the European games, but you seem to have shook that one off tonight. Hopefully, yeah. We try not to. We try and put our best possible attitude, but for whatever reason, we weren't at the races those first 2 games, and we know we've got the quality in the dressing room. It's just about how we approach every game with our work ethic, our desire. That's what Bala Town's all about, is sort of running teams into the ground. And first and foremost, we have to do that. I thought right from the first whistle we did that. And when we do that, we can beat any team in this league. Got to ask you about your goal, your first goal of the season, but also what an assist by Mendes. That wasn't too bad, is it? I know. I seen the run, I seen the space. I was trying to look at, without shouting too loud, I was just trying to catch his eyes, and Lasser's got loads and loads of quality. We see it every time we train. And if anyone's going to pick me out, it was going to be Lasser. It was a beautiful ball. Then I just got to concentrate on trying to hit the target. That's all I was thinking, not necessarily going for the corners, just keep the ball down, and luckily it went in.
And Dave, you know, Newtown, they caused you problems in the first half, but then a quick second goal after your opener, and then you saw the game out pretty comfortably in that second half. Yeah, I think the timings of the goal were really important. When we get our nose in front, we know we can be strong, but to follow it up and make it 2-0, then all of a sudden the pressure's on Newtown. So we know we'll get chances on the counter-attack with the pace we've got in the team as well. And I know Newtown maybe could have got a couple of goals, but we could have had 5 or 6 as well. So we're happy with the clean sheet, happy with the 3 goals, and a bit of confidence now going into Tuesday. Well, the game's come thick and fast now, Dave. How much confidence will you take from this win this evening? Yeah, it's just nice to get off the ball. We had a really slow start last year. We drew the first 3 games, so 3 games in, we got 4 points, so 1 point more than then. So hopefully we can be a little bit more consistent and say we know we can be N on this league if we apply ourselves right and we're fit and we go for it. So yeah, really confident now. Well, Dave, really appreciate your time. Thank you very much. We'll see you soon. Thank you. Cheers. Wel, cofiwch nos lun, fe fydd holl uchafbwyntiau'r penwythnos yn ar S4C. Nos lun am hanner awr wedi 9 ac eto nos Fawrth am hanner awr wedi 6. Digon o Pêl-drod ar eich cyfer chi, a wedyn ni y gêm nesa, y gêm fyw nesa ar Sgorio ar-lein nos Fawrth yn hanner awr wedi 7 Pen y Bont yn erbyn Hwlffordd. Wel, dyna ni am heno o faes tegid. Triphwynt gyda'r tymor i'r Bala, ond mae dechreuad y Drenewydd i'r tymor yn mynd o ddrwg i wath. Mynd i nôl nos Fawrth.